attack, EG on the defense, and this is going to be a marathon of a game. Initial tag comes through. Actually, Boostio going to be a little bit of damage here, but gets healed up. Actually sits inside the cloud burst. Going to take down one before Forsaken trades out. Yeah, so far so good. They still kept their composure here. EG racking up the bodies though. Standing, still controlling space. The rest of EG need to temper themselves a little bit here. เฮ้ยทำไมเลือดไม่ค่อยดีเลยอะแย่ลาวแรกระวังหลังไว้โอเคไม่มีไอ้คมตายแล้วไม่ยะอย่าคมจังอะโดนระเบิดโอ้โหโอ้เอาแล้วเจ้าบ้านมาดีIt's the B-side control here from Evil Geniuses. Obviously, stepping onto the Astra, we have no questions about the mechanical talent of Demon 1. But in terms of anchoring that site, there were concerns previously. Boostio now to ใจเย็นนี่เพิ่งเริ่มมาเหล่าแรกแม่งก็ใส่กันแล้วช่องแชทไอ้พวกลูกเจ้าตากใจเย็นใจเลยบางอาจารย์มันร้อนproven to be a big stage player, and there is no bigger stage now. For PRX, we're looking at damage here. Sheriffs in hand, yes. A little bit of a test, and of course they're going to be walking into somewhat of the unknown, right? They maybe expected EG to come out as they had previously throughout this event. Maybe had a chance of kicking off this best of 5 with a very favorable start. However, already big info found, and look at Jordan. I'm close and personal here with the judge. Plenty of PRX bodies on the other side. I think BOOMBURAPA will reveal that. Forced away. Connects fully with Demon 1. Finds one ahead of the Viper wall. This guy with the Guardian is something else. Still, oh, that's dangerous. สวยทำติงลบดีปิดพอดีน้องวิเทรดคืนเร็วครับระวังตัวหน่อยหันหน่อยรู้ครับทำติงระวังตัวจัดเข้าในควันช้าไปอุ้ยเชี่ยไมฟรีกโอ้เอ็นทีตัดเยอะครับตัดเยอะครับตัดเยอะ Yeah, damage done here by the Sheriffs. You can see something desperate to try and make a play happen with the Guardian. Just touching perfect timing inside the smoke just to remove that threat. Something มาดิวันนี้เล่นไป2 ราวเลยแต่เย็นมันตัดสินอะไรไม่ได้ครับผมเป็นออฟไฟเมื่อวาน EG นำ 2-0 ยังเกือบแพ้เลย PRX have a really good idea of how they want to approach at least this round, right? It is the bonus, so whatever's left in the EG pocket, they're going to bring back in. So the Guardian, the Stinger, and the Judge are still into play, but it's not a great deal. PRX should be looking to win this cleanly, opting for the A site as their eventual goal on the attack. They're going to get the plant pretty much unscathed, as we noted, EG mostly stacking towards B. One is open here, so PRX is going to disengage, try and take some heaven control back. Flash will open things up. ไม่น่ามีปัญหาราวนี้เป็นโบนัสราวชิวๆครับแล้วไปโอ้ยชิบหายมันมีแล้วหรอมีเร็วจุงสวยจริงสวยน้องเยี่ยจริงระเบิดจริงเชี่ยเกือบแย่เชี่ยไอ้เกมูถ้าเมื่อกี้มันยิงไอ้ติงตายนี่ยุ่งเลยนะโหจริงเอาไป3อ่ะเกือบไม่พอดูเรีแอคชั่นไวเด็กและไอ้นั่นนั่งนิ่งเลยดิแม่ศพตายอย่างเดียวใช้สายตาลบกวนศัตรูให้ยิงไม่โดนแข่งสู้สวยเซตอัพดีอุ้ยจะตายแล้วครับซัมติงมาเอาฮิวก่อน
initially just a little วิ่งกลับแมวยิวครับ fake here to feign some aggression towards A side. 3 members of EG position, but Trailblazer will, finally noting. Well, adds a little comfort. What the hell? แล้วไม่เล่นคนเดียววะ Lucky to survive that. Yeah, down to 56. โอ้ Get Demon 1 back up. ไม่มีใครเทรด HP. And you can see the rest of PRX taking their time here. Feels like plans up, but so unawares. Ethan takes a little bit of a glimpse and he takes something's life. รุ่นนี้มันต้องเทรดกันนะฟ้าฝั่งนู้นมันก็ไม่ได้ขี้เหร่มันก็ยิงกันเป็นเยอะนี่แหละมึงไอ้เหี้ยเจสันเนี่ยเจสันคมว่ะ Taking well Seekers here as well. Invested off the rip. วิเห็นไฟบอกปืนเอาลกโอเคตายดีไม่เป็นไรครับ But it's not over yet. Jorgamo going to be noted and kept in check by Divide here. A big battle and Divide's won it. คมว่ะ Fantastic work in a 2v2 now. เฮีย5 ต่อ 3 5 ต่อ 3แต่ชนะครับมาดิ Oh, he's eating that flash. He's so blind. I don't know how he's still alive. Taps the spike and looks for Divide. Not going to be entertained. Beautiful control. เฮียโคตรเหนียวเลยว่ะเฮียวันนี้มาทุกคนครับเปเปอร์เล็กวางเป้าคือไม่มีพลาดเลยแม่นเฉียบขอแค่เทรดกันดีกว่านี้ชนะเลยครับยิงแม่นวันนี้เข้าข้อดูดิเข้าข้อ You give them time and space to set up for some of the chaotic things that they like to incorporate into their game plan. Looking at the stack, this time it is on the correct side of the map for EG as PRX are eyeing this up. This could be pretty violent here. Something going to get ahead of this, but it could be now a little vulnerable. You see the temptation. Boostio's been caught off. โอ้จริงนี่ไว้ใจได้จริงนะ Now looking to try and แรงจังอะ the Bucky back into play. Jing on the heels though. So โคตรดุดันเฮ้ย flies through the air. นัวไม่ดิมาดิเนี่ยต้องเทรดอย่างนี้ต้องเทรดอย่างนี้น้องเทรดดีครับถ้าอย่างนี้เทรดดีหลบไป1 ทีคมรู้ตำแหน่งแล้วไม่น่าพลาด 3v1 สวยขึ้นนำไปขึ้นนำครับขึ้นนำFeels a little out of reach. Even here, if you find Forsaken or Mind Freak, the lowest funds on PRX. เล่นดีชิบหาย2 ทีมเนี้ยเล่นกันมันครับอยู่แล้ว Honest go of things here, and PRX should be able to disengage from side. ไอ้คมอย่าทำอะไรแปลกๆกับมึงอะ Making that Bucky sing. He's keeping dangerous, but PRX again. These rounds they may be close, but Ninja PRX in their playstyle. They'll take a brawl. Absolutely. They'll never turn that down. เฮ้ยเฮียเจสันต้องตายด้วยเลย Relax. เนี่ยด้วยคมดิด้วยคมเล่นดิไอ้คมนี่มันไอ้คมนี่มันยังไงวะ Something's got his blade storm, so not going to matter too much, but actually Showstopper online as well, so both ultimates that will offset. มันแสบจริงๆนะไอ้คมอ่ะ The second of the Jing was pretty wild. Yes. I mean, looking at the ult zone, Mike, EG. พวกมึงพิมพ์เลยกันนะมันฉลาดหน่อยได้ไหมวะกูอยากให้พวกมึงได้ดูนะเว้ยสนุกกูไม่อยากจะทำร้ายใครไม่อยากจะตัดโอกาสความมันของพวกมึงนะแต่หัดพิมพ์แบบพวกคนดีๆเขาคุยกันนะโง่เหี้ยไป Com already very early exploration down mid here. Look at the minimap. Look how late Divide is planning to play on this. But look how aggressive PRX are getting. They're taking CT space. They're willing to challenge for every step that EG wants to take. Demon 1's got his work cut out here. You can see it. Judge round the corner. Bye-bye. Demon 1 denies something. เฮ้ยอินเดียหรือเปล่าอินเดียหรือเปล่า EG sweeping through the site. It's Forsaken and Divide left standing in a 2v4. Divide still in play. เฮ้ยโอ้ This aggression is tailor-made to play in Divide, to force EG deeper into spawn, slow things down, but Demon 1 paying no respect.
It's another round that, for me, is a big adjustment on the back of the things that Boostio's alluding to. Don't want to give PRX the time, the comfort to be aggressive. มันเป็นที่ทวิตเว้ยไม่เกี่ยวกูดูช่องอื่นไม่เป็นไรดูช่องนี้เป็น Yes. And then Jing is the second player behind that. That felt almost unbreakable, that positioning, but we go back in. ไหนเอา YouTube มาดูดิ Gonna invest in the knives straight away. The flash could encourage. See how he plays this one out. Again, Ethan receiving most of the contact to this, but there is presence in middle. PRX want to take space here. This will be the round win that actually gets the operator. ไอ้นั่นทำลู่ดีเป็นที่เน็ตครับเน็ตอะไรบูม saving through with the blade storm. ดูเกมเหอะแม่งเดี๋ยวกูปาดคอ loosened this hold on A site. Ethan's drifting away, and you can see the PRX. เขาเป็นกันหมด You've got 5 pretty much present towards A. It's going to leave it in the hands of, well, I mean, some dangerous players. Jorgamo, one of them. First casualty, caught Jing. Pain Shell denies any space coming directly towards the site, but it kind of plays into on a little bit. Heaven. เอ้ยมันเล่นกันนิดนึงมันก็ยิงกันแล้วอ่ะ Seekers go through. It's not very deep here. Team 1 just chomping at the bit. He wants in. To get involved. Oh! Trying to go for the follow-up, but PRX. ปีศาจแม่งเอาเรื่องเว้ยวันนี้เฮ้ยบัตรแบกอะไรอ่ะ Goes back in again. บัตรแบกอะไรอ่ะ These re-hits are always going to be happy for PRX. They'll take this. They brought it down to a 3v3. Indeed, they've got options here, but Boostio still in a position to cut off the rotation. Forsaken. Battered and bruised. เราได้เปรียบเฉยได้วางครับคนเท่ากันอ้าวยี่ทำไปทำมาเป็นเปเปอร์เล็กว่ะเฮ้ยอะไรฟีกสวยรอนสวยโอ้โหเอาแล้วที่แม่งพร้อมที่จะชนะทุกเมื่อไม่ว่าจะสถานการณ์ขนาดไหนครับแย่ขนาดไหนก็พร้อมครับพร้อมคมจัดหลอนโอ้โหเฮีย We see this same sort of thing between Ethan and Jorgamo a couple of times now. The flash out from screens and the satchel from elbow, but Evil Genius is happy to go toe to toe. They don't just want to take a beating. They don't want to sit back and let PRX execute on them. อุ้ยตาเกมโม่กดไป13 is the response to that. ตึงจังอะ It's obviously harder on this side. Yes, and it's such a double-edged sword in my mind. It's do we play into what PRX are doing? We back ourselves in the fight and we take it ahead of the side hit. Do we sit very passive, play for retake potentially? But it's not easy. And it looks like EG hitting the brakes. Congratulations. Hitting the brakes a little bit here to allow Potter to have that conversation. Yeah, and I think the key thing to note here is coming back to those comfort zones, right? Yeah. ดีจังเลยวะเนี่ยคู่รักเกมเมอร์นะครับจับมือกันไปจับมือกันไปดู Are you able to achieve that versus something, or versus PRX as a whole? To be honest, outside of the head-to-head, again, you talk about it. They are just the masters of mayhem. All 5 of these members on PRX are just lunatics, especially in solo situations. And they're going back for a bit more. We've been doing pretty well at A. Why not กูขออยู่กับพวกมึงจนแก่เท่าแล้วกันโอเคป่ะแชท Waiting for the barrier to drop. กูรักพวกมึงมากเลย PRX straight off the rip again. Pacey taken straight towards the ramp, but something's the one to find Jorgamo. Oh! Instantaneous. Look at where that death marker is up on rafters. กูขอกูเกิดมาเพราะพวกมึงนี่อ่ะกูขอตายไปกับมึงแล้วกัน Given a second chance at life here. Actually, PRX gambling. They're looking for another option. Something. Now, if they do directly go towards B, you know, they just run that down. They will have one player there. Tucked at the back of the site will be Boostio. Problem is, he's in a fairly risky spot, vulnerable to heaven. Yeah. Where Mindfreak is. Ethan has to close this gap. No flash to help him yet either. No. But the stalls worked well enough. Flash just coming on for Ethan. The flash. ชิบหายแล้ว put Boostio รู้ปะเนี่ย back to เหี้ยแฟลชไม่เจอ He's got to be so careful. Can he get played in by Ethan? He's actually got a chance for himself. วิเทศเร็วครับต้องหนี Still a 2v3 and still Mindfreak, who has been a master. Divide similar scenes. 40 seconds. Divide's actually got the pit here. He's looking at it. ตีแน่ He wants that. Play. It covers all of sight. Cuts off CT.
This is a really difficult pit to overcome. Mindfreak actually playing a little bit disconnected outside here on rafters. winnable นะ winnable นะ Or does he decide to dip back in? Can he get one for his troubles? อู้หุ้ย Falls ร้อน away into the pit and now เฮีย the crossfires are going to ไม่มีใครไหวกับร้อนแล้วถ้ายิงอย่างเงี้ย With limited vision, what can EG ร้อน do คือ with อุ้ย this? เอ้าจะตายห่าแล้วร้อน Got a flash. With the spread here, it's a real question. Actually, that's going good. Demons one found one. Okay, it's just down the one in the pit. He's diving headfirst into this. โอ้โห Ethan's got him. NT EG, how did you break through that? I mean, the kill from Team 1 comes through the most random time here. Like I said, there's a big question mark with this spreading as deep as it does towards CT, whether or not anybody's pushed all the way out, especially after Mindfreak gets a kill in heaven. แล้วซัมติงยิงโอเปอเรเตอร์ ยังไง อุ้ยเฮียนี่แพทใหม่ทำไม่ได้นะแพทใหม่ทำไม่ได้นะเมื่อกี้อดเล่นเตรียมตัวเลยพวกเจ็ตเมนในสัตว์เฮ้ย YouTube มาดิกูไม่ไหวละกูไปละเดี๋ยวแม่ใครอยู่ก็อยู่ On deck, something bringing out the big green, looking to find his first victim. He's working up towards middle, but it's เดี๋ยวกูจะทำให้มันเร็วเท่ากันให้ได้แชท they're not going to stop on this A pressure. อ้าวเร็วกว่าด้วยไปละกูไป YouTube ละ So, EG to remain very diligent here. Jorgomo's already crossed though. Not been hindered. Forsaken seems so aware of the possibility, but he's got to be really careful. That is a judge on the other side. Oh my god, that snap! เฮียยังฟิกขึ้นมาโดนหัวครับเจสันถ้ามายิงหัวเมื่อกี้ตายแน่ But now this is the operator. Oh wow! It just came off the angle, Lauren. โดนกับโดน Oh, confirmation there now. Coleman Boostio should play this a little safer as I say that. It's starting to explore towards B. ได้อยู่ Crucial early information. นี่ไงกูจัด1,400 โอ้โหบ้าจัดโคตรคมคมกริบอันนี้ก็คมเหมือนกันน่าจะ 4K เฮียโคตรคม This round opened up. I mean, the snap from Forsaken is ridiculous. It's a judge. เชี่ยแม่งยิงกันเวอร์ดีว่ะคือแม่งวัดที่ยิงเลยอ่ะคู่นี้ยิงเก่งทั้งคู่ครับคุณภาพทุกครั้งที่PRXลงแข่งนะจริงแม่งมันทุกครั้งโหดมาก But like I said, it's crucial here that something's operator is kind of figured out at the right time. Like I said, with PRX desperately trying to create a little bit of pressure towards 8. I mean, you see what the AFK. actually อย่าหลบอย่าหลบคมอย่าหลบ They're trying to force somebody to peek into mid. ทำฟอร์มหลุดนะมึงอ่ะหลายรอบแล้วนะ Create an opportunity elsewhere on the map just by showing a little bit of presence. Obviously, it's difficult then if it's not Ethan on the other side of the map to really send out any utility to gather some information or even set something in motion with a flash. แม่ขนาดนี้เลยเหรอแม่งยิงก่อนออกมาด้วยยิงหัวไปก่อนมันทะลุไม่ตายครับออกมาก็หัวอีกสุดยอด Start carving away at this, and you can see maybe they're aware of the intent here. PRX waiting this out, not falling foul to any of it. The flash is going to catch and should give away the game. Jorgmo he's still alive. That's a classic! That's a classic, and he's found 2. That's obscene. But now it's down to Ethan and Demon 1. Sheriff and a classic and a flash to play. เฮ้ยติง Gonna be jumped off. โอ้ติงเฮ้ยติงเบาลงนิดนึงติงเบาลงนิดนึงโอ้ย I kind of want to see every single kill that just happened there from EG. ติงแม่งซิ่งไป Jorgmo 2 with a classic. Demon 1 shoots the Sheriff out of his backside apparently to catch something in midair. โอ้โหคลาสสิกเฮีย Mine don't do that. What is this though? What? But it's still around for PRX. All of these I feel are going to be like this, right? Such violent delights when we watch, but PRX now chipping away and creating a little bit of space on the board here. 6 rounds to their favor to the 4 of EG. They're starting to stabilize into the game, but I feel it's going to be this high octane form all the way through from
better be careful. นึกว่าจะไม่มีใครยิงให้ ชิบหายละต้องควันช่วยครับไปแล้วจ้าสวยเจสันเอาตัวรอดดี วันเจีตัวรอดดีเกือบตายแล้วตัวรอดดีไปวิโดนเฟกครับแต่บูทอยู่บูทจะกันได้ไหมบูทจะไหวหรือเปล่าแล้วโยกกลับอีกทีนึงมาดิเหี้ยสมองโตจัดเพราะเจสันไหลเข้าไปแล้วเวลาดีปล่อยศาสตร์มาดิโอ้โหเรื่องยิงแม่งแบบโอ้โหเหี้ยแม่งตึงจังวะเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันอันตีแน่มันตีไหมแชทอะไรอะThis has been once again a mental round, but a 3v2. Demon 1 and Boostio. Boostio still making his way over, but Demon 1 hasn't left home. ดูทามมิ่งดิดูทามมิ่งคนจะชนะดิสู้ไม่ได้3-0เอาจริงสู้ไม่ได้แล้วเยี่ยพีแตกหมดเลยproblem solving. It doesn't even really fall to Busio. It falls to these มาเย็นแล้วไอ้เหี้ย3-0แล้ว to make the right decisions. เหี้ยมึงดูพีคดิพีคยิงสู้ไม่ได้เลย Again, what do you choose? There is no clear choice. A bit of a Sophie's choice, if anything. But now we're looking at the Seekers being there for Forsaken. That could be right off the rip. But it looks like they want to go head first into this. EG, are you going to try and stand? EG 3-0ไอ้สัตว์ Going to be forced off. อย่าไปเป็นทหารซะจริงมึงอย่าวัยรุ่นถังหญ้าสิงคโปร์เตรียมตัวเลย PRX get themselves ramp control. EG still in control of the site itself. Again, device set up to try and catch an overpeak elsewhere. Something alongside him in mid. PRX have been given access to vents actually. เจจะมีอันติขอ1ศพ A very easy opportunity here to regroup. ตายเหี้ยต้องรีพอร์ตด้วยรอนต้องปลุกใจJogmo yet to adjust. The flash might send him towards it. It's going to connect for Com. Tries to slow it down himself. Falls away towards the site. Allows Bushi to get the play in, but it's Forsaken. Breaks in like a thief. PRX. ไม่ได้ครับอย่างนี้สู้ไม่ได้ครับดูยิงดิดู EG ดิเล่นโคตรอึดอัดอะอยู่ได้แค่ในไซส์อยู่ในบ้านแล้วหลบแฟดคมๆครับน้องจริงอะไรรีบไปไหนหนุ่มแล้วมาแล้วครับฟลิกเอาอีกหนึ่งสวยสุดยอดครับหนักละยิงเล็กยิงน้อยมึงก็ดูแชทดิหลอนนี่อะไรกันDefinitely not. How proactive they like to get on the defense as well. EG though stacked up. As 4 into B main, it's just Com disconnected here. No surprises. But this is just a post demon 1 up here. They're actually going to regroup as ถ้าไปเวลาชนะพี่บูมจะบวชกี่พรรษาครับสวยซัมติงคมมากน้องไม่เป็นไรได้ข่าว2ตัวกลางเพื่อนบอกไปตายแล้วอย่างเงียบให้ข้อมูลตลอด The timing is absolutely devastating. That's heartbreak. Oh my god, EG. You couldn't ask for a better beginning. Forsaken could maybe do some damage though. Good flash and he tries to look his เจ็บปะนะเอาหน่อยเจ็บปะนะ Catch someone on the push up and he's trying to do damage but it's just not landing. EG swarm the site. They should have enough for a plant here. Divine looking to maybe get a little ahead of that. No. Does he walk the smoke? Yes, he does. And it doesn't matter. EG with a pistol under the belt here. Going to give themselves a chance to close that scoreline up.
couple of heartbreaking moments, split seconds, deciding this. The overstep here from something, dash popped, obviously no chance to retreat from that, but and then Mind Freak just ทำไมมันเป็นอะไรเนี่ยมันกดอะไรไม่ได้เลยเนี่ย the worst possible time. EG pounce on the opportunity, a pistol round on the board here. I've got to say as well, just a side note, almost sidebar, Jorgano is having He's nearly on 20 kills. He's having a game. Looking like Jing wants to get himself working towards that showstopper nice and early. And a pace change for EG after a very slow, meticulous start to the pistol. สวยดาวายได้หนึ่ง อย่างนี้ดาวายได้หนึ่งอย่างนี้ดาวายแดกหนึ่งยาโอ้โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้วันแท็บแมชชีนวันแท็บแมชชีนครับเยี่ยไปล้อเขาโดราเอมอนนี่เนี่ยไปล้อเขาโดราเอมอนแกฉุนไงนี่อะไรอ่ะฮะโอ้อย่างนี้เลยเหรอ But Com all too aware you don't get to flank the flanker. Com's going to find him getting flawless, moving forward and Demon 1 warming up. อะไรวะ Just filthy. ดูที่ไหนก็พัง Yeah, same. The scoreline within 2 now. PRX still leading. Evil Geniuses with a good opportunity here in the bonus as well. It's well fleshed out. มันเป็นดีนี่กูนั่งเล่นทั้งวันไม่เป็นไรเลยนี่ Right off the rip. Up towards ramp, he does have Ethan not too far away, but look at the spike and look at the player on the other side. There's going to be something. Jordan can split mid here. They aren't actively playing towards fence. It's on something's shoulders, and he shoulders it so well. Perfection. Couldn't quite out. Great. I don't know if it is in his hand. There's the control from him right back out. Perfection. Couldn't quite outdo Demon 1 in the upgrade. I don't know if it is in his hand. There's the control from him right back at you. But the problem is they are still a player down. It's a 2v3. This is not easy. And Ethan couldn't really find any space on the other side. แม่งโคตรกวกเลยอ่ะ Still kept in check by Forsaken. Demon 1 has to come across this way for the heal regardless. โดนได้เนี่ย Something work. 3-2ปืนเต็มเลือดเต็มไล่ปีศาจมันโกรธแล้วด้วยเอ้านกเจอยังไงวิเชี่ยไม่คมจังวะเยี่ยสุดยอดว่ะเจสันอย่านะอย่าให้มันเอเชียวนะ Feels like fate, but again, it's Devi, it's Jing, come on. Surely not. เยี่ยมันเบ่งกล้ามแน่ถ้ามันเอดอะ 25 seconds, he's not being entertained, he's not being given these fights, he's going to have to fight for them. Jing, looking like the timing's right, yes it is. Safe pair of hands. PRX weather the storm here. Leave Demon 1 out to sea, 6-9. PRX picking back up now. Forsaken's going to struggle. In terms of the purchase ขัดข้องนะวันนี้ขัดข้องนะไลออด See how things ไลออดเอานะไลออด forfeiting shield or something พี่บุ๋มเริ่มโมโหแล้วนะไลออด Forsaken a rifle in hand คนดูเยอะคนดูเยอะ We noted it Demon 1 up to 15 kills now Blade Storm online for him EG maybe looking to pop once again towards ramps Be careful, you can see a little bit of a trap sent there. Demon 1 caught a pixel out of place, but no. PRX keep themselves safe. Play a little bit deeper towards heaven. They allow the access to the side. When do they fight back? แล้วไม่มีใครอยู่ใน A เลย He's going to make it across before they're able to swing. เขาเรียกว่าหลำ Maybe Boostio to deal with the pressure. วิแล้วเร็วไม่มีใครระวังไม่มีใครดูเข้าไปแล้วครับหลุดไป2เอ้างงไม่นะ And now the 3, something divine, Mind Freak, where are they? 2 towards heaven, 1 towards CT, and CT engagement. โอ้ยดาวาย Now it's Mind Freak, now it's something, and Boosty. เฮ้ยอะไรเฮ้ยมันเป็นอะไรวะมันแทบอะไรกันวะมันแจ๋วมาจากไหนวะมันเขี้ยววะ Another round that's just decided by a split second
The timing on that one. Yeah, Forsaken's holding backside towards spawn. I think initially because nobody's shouldering the angle from either side. The kill comes through onto the side and they think that they've got a little bit of room to play with. Yeah. Problem being there's no second layer coming from screens or from heaven at the same time. ระยะไกลไงบูม Through on that initial kill onto site. ครับ I'm a little bit nervous to say it, but I'll start nonetheless. Okay. I'm a little worried at how many of these rounds are a little bit individual from EG. We just had that round. Yes, timing, but Boostio's there. I come back to the same thing. This isn't where we think about Evil Geniuses in terms of sustainability, in terms of consistency. It's not. This is playing to the strength of paper. บูมงงไรเย้บูมงงไรเฮ้ยมึงกูปากเหอะ love to do. Oh, they'll do this all day long. There's no stopping them on it. But can they get chaotic in a round like this when the buy is far from perfect? Ethan already going to take away Forsaken from the equation and open up the map. Now it looks like the ถ้ามึงไม่หุบปากเดี๋ยวกูจะหุบมึงเอง เหี้ยเริ่มโดนละด้วย But B main they're getting a little bit more invested. Something wants to work towards the ult. One off now. And Heaven the exchange. Won't catch. ดูในโทรศัพท์ไม่ได้ดรอปโคตรกากเอ้า Even catch run. Yes, he does. Jorgamo gets off a little bit of damage. ไปไหว้ Massive. And they're going to read into this. Yeah. This is seems very indicative of that A hit coming through. So your call's going to be made. Devi has to try and do something. This Guardian, I mean, they're trying to make it work on very little in this regard. Jin going to back away. But it's stalled out EG. One kill from the showstopper though. สวยเฮียอยู่ A3 มาดิ Already set up here, but there we go. That's a showstopper in the back pocket here. Reset on the paint shells. Right, EG are scrambling to try and find a rotation. Mind Freak is เอาช positioned นะเฉย down to 10. เอาเวลาหมด Something close proximity here already. PRX they're rotating. อุ้ยดูโยโคตรถูกโคตรลงแหล่งไปเลยไปแพ็คในไซส์เลยเชื่อกูอย่า Yeah, he doesn't have a chance, but Zeke's now going to pop them through. It's going to reveal there are presence towards Heaven. Demon 1 turns around, takes him down. Something's gone. And now โอ้เฮียปีศาจ above โอ้ย and โอ้ the spike. They need to get towards the site, and it's on Demon 1. He's going to get the plant down and now Devi. เฮียปีศาจ Stinger. This is so much to ask of one man. Is there an upgrade around? I'll be able to find it on the corpse of a fallen foe. Waiting towards that drop. There's ไอ้ already เฮีย a มัน player. มันหลบน้องจริงกูเสียเลยเฮีย Demon 1's now called to attention. Yeah, Comms definitely relayed this แล้ว information. ค่าเสร็จมีแดดต่อไอ้เฮียแดดมาวางโคตรเท่ The crossroads, a dilemma เอา how เป็น to ว่าโคตร approach. จี๊ดครับปีศาจช็อต Gonna นี้ give it a go, and it's come. Gonna find Devi, and EG. มันมาแล้ว Around Mike again. That was a little on the back of Demon 1. Those back and forth rotations, they were getting ground down. But Demon 1, but just the presence of mind here as well when the clock's running this low. He dips into this cloud burst. เฮียเมาส์มึงช้าไปเพื่อน Something falls. Hits the updraft to avoid the showstopper from Jing. I mean, these rounds are just ridiculous. I have to imagine Potter is absolutely tearing her hair out right now. Because all the structure, all the discipline that you brought to this team now, you have to throw the rulebook out the window. I feel like they almost started on that though. This map may not be a gimme, but it's going to be one of those where you've got to know this was going to come out, right? You knew the Vita was going to look like this. That last composition, the chamber wasn't looking good, it wasn't working. The Astra with Demon 1 didn't look as comfortable. So they've gone for a risk, right? High risk and potentially a high reward. Rolling it back, I don't know how much time they've had playing this comp as of late. เล็กเริ่มไม่ปลื้มละ So again, you look เล็ก to บอกเริ่มโดน Okay, you roll the dice. And for now, your big hitters, well, they're hitting. นึกว่าจะง่ายเฮีย Now on the other side of things, this hasn't been the perfect start to the second half here. The scoreline nearly closed up at 8-9. Only one round so far for PRX. But they're back on the buy. They have some big ults to play with. One off the divide. They're very close here to a what could be เฮีย a ทำงานโค round. ตรดีเลยว่ะเอาเฮ้ยหันมาดู2เดือลิสเราเอาหน่อยเฮีย Once again stacked up, maybe in the same sort of position to get Demon 1 posted here in B lane. See a very quick adjustment on the back of it. Mind Freak will take a tag. Kept honest here in the opener. Got PRX on red alert towards mid here because, like I said, previously EG did this to post up Demon 1, then reaggress elsewhere. Oh my god. อ้าวไอ้เหี้ยโดนยึดแชมป์นะมึงไอ้เหี้ย His grave on the second. มึงซ่าเหรอ
เชี่ยแม่งไม่กลัวใบว่ะไอ้นี่แม่เดี๋ยวให้มึงMind Freak gone, and that has to cause a reaction from PRX. They have to be dealing with the fact that B is pretty ให้แม่งโดนนี่กูอยากรู้แม่งโดนแล้ว โดน โดน ป ป รั รั บบ สั สั ก ก แม แม ป ป ห ห นึ่ นึ่ ง ง ไห ไห ม ม อย่าเจ็บไปให้แม่งเจ็บไป1 แมปเจ็บจัดเลยนะ1 แมปอะ Claimed Forsaken on the other side of the map. They're winning out everywhere. The big swing factor may be Divide here, but look who's waiting. เขาได้ยินในหนุ่ม Even on the trade. But now timing is everything. Denied the initial plant. Can they find any more ways to cause problems? Something wants to. The spray, the shot in the dark, but it's Busio to find Jing, and it's all on something. In a 1v4, this is brutal. Ethan to the left, 3 to the right. He's got the first. Looks towards heaven. Trying to step back around. ช่วยด้วยโอ้ย Up at 9 apiece. มาแล้วไอ้ปีศาจมันข้างแล้ว Just wild. Some of these rounds to watch back. Yeah. This is just so clean to find this headshot. เฮ้ยเล็กปลดปล่อยออกมาเล็กปลดปล่อยออกมาเล็กอย่าเก็บไว้เล็กอย่าเก็บมันไว้เล็ก1 ตึ้มไป1 ตึ้มไป Because some of them are they're very frustrating for somebody to sit back and watch in terms of the intention. I guess that both teams ให้มัน1 ตึ้มมันจะได้แบบผ่อนคลายเว้ยมันอึดอัดนะเก็บไว้อะ I mean even there like Com's killing Forsaken behind him late ต้องได้ราวนี้ Well, something wants to try and be โอ้ the โห difference ไอ้ maker ที่ to นี่เล่น this. สกายเลยสัตว์ Wants to isolate แต่ Com, ซัมติง but รู้ he โอ้ has โหรู้ครับไกลแต่ก็รู้ครับ half the maps. เอ้า PRX and then winning out towards middle. Couldn't quite outdo Demon 1. That was only a stinger, but fantastic work considering what they brought เอา into หน่อย this เอาหน่อย round. เอาหน่อยเอาหน่อย reset there โอ้โหดูที่นี่ดักดิ Busio ดูที่นี่ walking ดัก back ดิ into the blade storm ดักกับมึง something caught sleep ผมจังเฮ้ย Yes, they can leave เดี๋ยว one. กูอยากเป็นอันเล็กกว่าไอ้สัตว์ That's just mind freak on กูอยากบันดาลโทสะ Again, look at the weaponry. It's Forsaken who's the big player in this. Yes, the paint shell could be pivotal. Yes, all of the blast packs could do well, and they have. Forsaken makes the trade, but still, it's a 2v2, and James put himself on the site. And caution being shown by EG. They're aware. They're so aware, and he's down on 4, hemorrhaging blood. He's been deleted by Demon 1, and now Mind Freak. Possibility, yes, in the HP. The timing's everything. คอมมึงเป็นไรบูมช่องอื่นก็ไม่เป็น On a platter, it's not worked. He's so low though. Oh, he's gone away. 10 HP, 28 in total for EG. This is doable. Couldn't quite connect on either of that. How does he close the gap now? Boostio's gone down. He was เอาไม่เทรด Demon 1. Oh, the temptation. เอาหน่อยร้อน HP on one side, 18 on the other. อุ้ย 4 bullets. โอ้ Demon ร้อนด้ 1  วย breaks their hearts again. double digits lead taken He'll take the fight. มึงดูช่องไหนไม่เป็นปะมึงไปดูช่องนั้นปะ Take the warnings. are putting on an absolute show in the second half. Just one round This is for nuts. PRX. And it's round 3 when they come in at such a huge disadvantage. แม่งปลดปล่อยแล้ววะไอ้ยาปี And ศาจ I'll แม่ง change up a little bit. I was talking about it being concerning in terms of ยาปี sustainability. ศาจแม่งไม่สนแล้วอะ EG are gonna be กดเกณฑ์เฮียอะไรแม่งบอกดูชื่อกูด้วยกูชื่อปีศาจ This was never meant to be the map they started. เฮีย Oh! โอ้ปีศาจ Absolutely devastating impact off the rip. That takes away Forsaken. It opens up all those possibilities on the side here. Just going to put the showstopper in towards heaven, secure. The second for the plant, and it's on the floor from PRX to try and bring this in. That operator not having a chance to rattle off even a shot. ไลออดมันยังไม่กลัวเลยเฮียไปเล็กมันจะกลัวทำไมสรุปแม่งชนะไอ้เหี้ยโดนปรับแพ้เหลือได้แค่ที่2ต่อให้ชนะติดเลยมึงเฮ้ยซ้ำศพครับจานไม่ใช่ไม่มีศพ Try and face their demons. They've taken away Jorgamo. That's fantastic. Quick flash can't follow up, and now there's a chance, an opportunity. มั่วปีศาจเริ่มมั่วโอ้ยไม่มั่วนี่หว่าของจริงครับ As Divide, the time is gone.
He knows it. He can't change the outcome anymore. EG up to 11. มันยิงแตก What a stark contrast as well to how this map started. แต่สโมกกักไอ้เหี้ย Jorgamo, we talked about him being on the brink of 20 kills. I think at that time, Demon 1 was on 6. Something like that. He's on 25 now. ไอ้เหี้ยมึงดูมุมเจสันดิ He just doesn't เมื่อกี้มึงเห็นมุมเจสันไหม This was such a good opportunity for PRX. I felt like once ไม่เล่นด้วยนะอย่างเงี้ย close, once the knives were used up, that was a huge อะไรเขียวๆไม่รู้แต่แตก Timeout is hit. PRX need to come up with a plan. Alex is worried. This was never meant to be the start of this. In a best of 5, the team coming in from the lowest rarely wins like this. 2 out of the 5 times we've seen this scenario, that's all that you could imagine could be done, right? 2 times out of the 5 we've seen lower bracket teams be able to convert those wins because the veto is so heavily favored normally towards a team from the other side. PRX came in with a targeted first map, and it might be slipping through their fingers. I mean, it's a real concern actually, because I know Sean was saying what he'd love to see. ด่านนี้ใครเลือกนี่ Best of 5, but I feel like this is a little front-loaded for EG. The win conditions for me lie with PRX at the start of this veto. I agree. Pearl for me is a bit of a 50-50, depending on a comp change, sure, but PRX have looked flawless with the Phoenix. นี่ปีศาจ For this to, I guess, trend the way you'd expect it to. ปีศาจหลุดคอก PRX win on split. EG already defying that. 11-9. A desperate time out there for PRX. Hopefully a plan has been made to handle EG and specifically this one. ชิบหายแฟดไม่เจอไม่รู้ว่ามี A chance, and it's been โอ้ dealt สวยครับ with. something Perfect beginnings for something. แต่ Isolate เขาเล็งผิดฝั่ง and ถ้าเมื่อกี้ conquer. เล็งถูกอาจจะโดน Giving them เพราะ the เรา man ไม่รู้ว่า advantage มี for the first time in what feels like a while. แฟดเฟลอย่างเงี้ย Well, doesn't catch, but Busio already way ahead of this. And Oh. clears something ไอ้เหี้ยมันเช็คด้วยเหรอวะ to a 4v4 now. เสือกละเอียดนะมึงอย่างเงี้ยน่าให้กลับไปเล่นแชมเบอร์นะไอ้บูติโออ่ะ Even though the Seekers, yes, went towards ถ้าเล่น B, แชมเบอร์ชนะ see ไปแล้ว how ไอ้เหี้ย quickly those rotations are coming in. Jing is already towards CT side. Forsaken is on the side, but it's a Bulldog and it's a Judge. Far from perfect. Oh, and Busio just slides right between them. A follow-up? No. Jing trying to hold on. A 2v3 in the ดูมัน site เล่น is ดิเนี่ยบู EG's. ติโอโคตรเก่งเลย One should be coming in, and I don't think he can close the gap. ถ้าบูติโอมาก็ลำบากอยู่ Jing, Ui, he's off. ui. He's got off. โอ้ In a blink of an eye, he's dead and โอ้ my gone. And ไม่ว่ะ I didn't think we'd see it, Mike. เนี่ยมันก็เป็นกันหมดเห็นไหมเนี่ยแชทเอากูพิสูจน์ให้ละเนี่ยมันเป็นกันหมดเนี่ย On split as well from PRX. ขอร้องละขออะไร To find a solid ชักฉุนแล้วเอางี้ and just getting over มึงจะดูอยู่นี่หรือจะไปช่องหลักมีทางเลือกละกูเอาทางเลือกมาให้มึงละ pressure, which is a deficit here, a financial disadvantage. อ้างไอ้ยี่นี่บอกอ้าง Demon 1 and Jorgamo กูเลือกให้แล้วกัน up. 1 ตัวก่อนกูจัดไปก่อน1 ตัว Truly โป๊ะ a เรียบร้อย deadly duo between the both of them. Looking at Viper's pick going through a middle. Going to try and isolate some of these fights on the extremities. 3 players put to task towards A. It's calm on the other side. And the rest of EG focusing towards B, at least on the start. มันเป็นที่ช่องหลักไงช่องหลักมันเป็น Gonna be tested something. So the crosshair plate's going to look way off there. Lucky to only get away with a tag down to 89, but rewalking this? That's bold to say the least. I'm slipping away from this, but this will be noted relatively quickly. That's a big indicator, actually, that Com's given up this control. Oh yeah, you can see Jing already. Exactly. เนี่ยการได้ราวเดียวเองเหรอวะ Such a deep position now. ถามจริง You can get very early information. ยี่นี่ด่านบุกวะเนี่ย Mind freak. Back of the site. Divide. หายแล้วร้อน They're going to try and get ahead of this to try and help him out, because look at the pressure coming his way. Pain shot going to go down. Demon 1 closing in, and now the chaos begins. Device fallen. Jing! อู้หู Out of nowhere fights to a third. อุ้ยเจ็บ Everything for เอาหน่อย How much can he do? โอ้ Not quite enough. The trades are coming down, and it's สวยได้อยู่มา a 1v2. ร้อน Spike is not in hand. ร้อนเอาให้ได้นะร้อน Something is trailing him. ร้อน 13 seconds, Mike. I เวลา don't ไม่ทันแล้วมั้ง for this.
Ron. Freak perfectly positioned. He's got him. A chance ควร here ได้ for ควรได้ควรได้ PRX. เรานี่ควรได้ Making double digits opens up the slightest of opportunities. Chance here, but it definitely doesn't help the finances with it being as scrappy as it was. Comes down to just one. I mean, that's heroic. อย่าหายสองเลยอันตินี่เป็นไงรอนเล่นแบบไม่ต้องเสี่ยงครับเอาควันบังเห็นแต่คมจัดเลยวะเฮ้ยเจสันยิ้มแย้มหน่อยน้องอย่าไปซีเรียสเว้ยเขา12เราก็ตามได้ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอย่าเพิ่งห่อเหี่ยวเอาแล้วได้เปรียบดิอย่างเงี้ยพอดให้เล็กลุยมันพอดให้เล็กคุมบังเหียนต่อพลาดแล้ว EG ถือว่าเป็นการจ่ายพอดที่ผิดพลาดครับ12-12คอนเฟิร์ม Why not? Tune up, get him in. At worst, you go OT. Now that could change things. PRX when they needed a miracle. I mean, Jing was right there. จริงๆอันเล็กมันหมดแล้วเนี่ย They got the divide. ใช่ไหมเล็กน่าจะหมดแล้วนะถ้าจะไม่ผิดเล็กน่าจะพอดหมดแล้วพอดนี้เป็นพอดเหมือนส่งให้เล็กได้แก้นิดหน่อยfirmly in control here. It's PRX we're looking towards in terms of making some sort of adjustment. Could be tough. เชื่อมือเล็กดิ down on the judge for Forsaken Bulldog. Ultimates, yes. สรุปเล็กไม่ได้พูดเหี้ยเลยเล็กบอก fighting แค่นั้น But a must win to keep their hopes of opening up this best of 5 with a map win. It looks like middle is once again a priority position for EG. Yeah. Looking at who's patrolling it. Divide. Judge is there. Jing very nearby as well. Com once again spotted. He's to be challenged by not just one, there's two to this. Double check there's no one further behind, so this is actually unleashing something to go walk about. เอายื้อไว้ something มาขนาดนี้แล้วยื้อไว้เพื่อนยื้อไว้ No way the Boostio just had a little look back. โอ้เหี้ย He's watching. He absolutely is. He's killed something in spawn. He's read them like a book. That deep flash, maybe just a little read on what they wanted. This is. I don't feel like addressing com is the issue. โอ้โห Jing's fallen. It's a 5v3, Lauren. แบบชิล Like it's just slipping between their fingertips on map 1 here. 2 men up. เอาหน่อยเว้ย The ต้อง three กู้สถานการณ์แล้วครับ Bulldog for one, a judge for the other. ต้องมีอะไรแปลกๆบ้าๆออกมาบ้างแหละงานเนี้ย Looks like EG are congregating over towards A. แล้วเป็นคนนั้นด้วยครับเจสันโอ้แต่ปืนเจสันกากา It doesn't really tell them anything. They're running low on time though, Mike. Have to make a move. Flash will catch you. เอแน่นอนเนี่ยแฟดเจออะเอแน่นอนครับเตรียมตัวดูดช่วยเลยสวยร้อนเอาไม่ใช่ร้อนนั่นนะไว It's all on him to try and stop the rot, stop EG. He's desperately trying, but it may not be enough. As Mind Freak now in a 1v4. Map 1 on the line. 1-0 ไปก่อน And EG turning up on a map that none of us expected to see this level of performance on. Mind Freak has a minefield to walk through. เล็กน้อยลาตีนี่อีกยาวไกลครับอีกยาวไกล Divide or not, he's got to go. He takes down Com, but the trade for Jorgamo is there. EG, map 1. That's the เดี๋ยวยิง initial เอามาแจก แต่ส่วนลดมันถือว่าลดเยอะมากนะมันต่ำกว่า1,200 บ้ารถเยอะจริง Go ham together, I guess. เหี้ยตอนกูซื้อไม่มีไงซื้อผิดเวลา Wow. เอายิงแล้วกูใช้โค้ดตัวเองได้ไหม จะได้ โอ้ยบ้าเปล่าวะเหี้ยมึงพีคต่อเลยเหรอแฟดมาไม่ทันเวลาครับเมื่อกี้ถ้าแฟดมาตรงเวลาอาจจะหายหมด Actually might be in a little bit of trouble here. Com's coming as well. Boostio's got a fantastic position again, Forsaken. Perfect trade though. ชิบหายแล้ว Actually, will catch. Divide's lucky to get away with his life here. Down to 62 HP. This has been God. ผิวนี่หว่า The way. Clear about that. Those trades he got kept. วิอ้าวแล้วเลื่อน150ปัด Hold on. Yeah, a little bit of vengeance. Double check on the body there. It felt like from something, leaving it all on Jorgamo in a 1v3. Knife's gonna note him, and you can see something waiting. Oh, the crop. Oh.
Crossfire ถ้ามัน was หัน in มาให้ place. บัว It เมื่อ was กี้ละมึ okay ง in the end, something taking the reins in the round, but credit in my mind goes to Forsaken there. Absolutely. Something. With the cleanup. พี่บูมครับถ้าผมหน้าเหี้ยแบบพี่แล้วทำส่งผมแบบพี่จะหล่อไหมครับ ไอ้เหี้ยไฮไลท์มาด้วย ไม่หล่อหรอกมึงอะตายแล้วเกิดใหม่ถึงจะได้ครึ่งกูไอ้สัตว์ยังไม่เท่ากูนะสัก2 รอบอะถึงจะเท่ากู Lurking in tiles, planting on A, shooting bodies in mid. Love to see it. But something off to a flying start, 3-0. Huge confidence round for him. มันด่ากูซะขนาดนั้นกูต้องชื่นชมมันมั้ง Get that confidence early, start building into the matchup as it looks like a pacey piece towards B. But look at the stack, there's 5 bodies here. Everyone from EG is present on this site. The stack towards the back of Bow House. PRX trying to fly on. Lear gets dealt with, but Jing's the one to do so much damage on this one. Lovely work here. เอาได้ปืนพก Oh my god, he's Ow, stillปืนพก trying ผ่าน to ไปแล้ว fire off. Takes down 2, but it's a 3v1 and Boostio. I mean, this will be a lot. Be a miracle. Forsaken tag down to 72. 28 วันนี้วันเกิดผม28 นี้วันเกิดผมอวยพรหน่อยอะบูม เอางี้ดีกว่าไว้สิทธิพิเศษของไหนๆมึงก็28อะเอาเว้ยแชทจัดการวันเกิดมันวันที่28กูให้มึงอวยพรนะฮะทุกคนอวยพรมันหน่อยให้หน้านั่นแหละ มึงได้สิทธิพิเศษเดี๋ยวนี้เลยใจยังกูว่าได้ชื่นใจ Not be lacking in too many areas. They do have 2 full-on rifles, 1 bulldog to boot. เฮ้ย That's with mine. พอ They พอ look to rinse and repeat. กูว่ามันแบบปลื้มปิ่มไปละตอนเนี้ยมันปลื้มปิ่มไปละไม่รู้มันจะเอาคำอวยพรไหนเนี่ยตอนเนี้ยเลือกไม่ถูกเลย พอ Yeah, Jorgomo's done just that. Look how deep his position is already. But they still have to deal with the side take, right? It's one thing to know where PRX are, it's another to try and handle them as they make it towards the site. First man forwards Jing, eyeing up CT, keeping them at bay, or at least keeping one at bay. เฮ้ยแม่งตุ๋ยเร็วจังอะ Wait, do they not know where the paranoia came from? Apparently not, but they're trying to break through on the site. They don't turn in time, and Jorgomo does ได้แค่หนึ่ง but still the traitor. เหี้ยได้โบนัสลาวเอาแล้ว The HP is dreary for 2 of the players. งานเข้าแล้วมึง EG In with a real chance of doing some serious เรียกไว้มึงแค่แมปเดียวเท่านั้นแหละ Chance with the recon as well to maybe find a สวย little ครับ bit of damage. เอาได้2เลยเหรอ Just commit to trying to hold for exits here. เอ้าเมื่อกี้มันได้พี่ฟีกกูด้วยเหรอ Jing down to 5 HP, Divine on 39, could find something with a shock dart potentially. How to find not taking it in there. Jing, lovely from PRX. สวยครับ Again, it's one thing to know where ตามนัด PRX are, it's another to มาตาม handle นัด them ครับ all together. โบนัสลาว Bizarre, ไหล Jorgomo sends the paranoia from tiles into B Yeah. main. Not sure if it's just not relayed quickly enough, but nobody reacted to the flank. แมปคอมไม่เหี้ยไม่ให้พลาดแล้วล่ะรอบเนี้ยอ๋อไม่มีเซนติเนลด้วยดิ Everything they needed to towards the site, sorry. Well, what a dreamy start for PRX as well. Bonus เมื่อ on กี้ the board. ไอ้นั่นมาเร็วมากนะ Making จะ up กิม great โม่อะ roles, right? Old progress เนี่ย as well. ถ้ามันแบบเร็วกว่านี้ Forsaken สัก one นิ way ด for นึงอะ reckoning Jing, one off the แย่ครับ showstopper. แต่ก็ถือว่าเป็นโบนัสลาวของเราเฮ้ยอันนี้ก็เร็วไปเกมโม่ Right off the rip, taken towards the A site, and look, it's down to the sheriffs. อันนี้มึงวัดระยะมาแล้วหรือยัง Too deadly. ว่ามันไม่ทันอะ And Jing willing to be aggressive, confirm the space, take it. Noting Boostio on the มีดสวยนี่ไอ้หนุ่ม Look, and I was gonna say โชว์มีดเหรอมึง Demon One has found Jing. It's found the knives as กระโดด well. ขึ้นไปสวย Can't see if W another Gaming kill comes through there. อย่าหยุดอย่าหยุด EG tried to พีก explode พีก from พีก that. พีกพีก And you can see Bye. the difference, right? PRX dig in a little bit more. Yeah, straight away looking to ไม่ slow เล้าใจ things เลย down. ไม่พีกว่ะ And time's starting to dwindle here. นี่ไงมาดิ Forsaken controlling towards heaven. พีกแน่นี่ Some พีก things แน่ out towards Demon One. แล้ว This กู is lovely. พีกไงเฮียเป็นไง And I get a little bit เสียไปดิ nervous, หนึ่งก but ระสุน I think Ethan knows he's not going to get given much more play here. Being pressured down by something. And he caused them any more troubles, any more woes. สวย Absolutely not. PRX weathering the storm there. พีกเอาอันติครับผม Yes, aggressive, yes, got a ไม่ little สน bit, I don't even say dangerous. เปเปอร์เล็กเขาเล่นเอาใจคนดูอยู่แล้ว Instantly แพ้ชนะ shifted ไม่สน gear. That was perfect. เอาหมดเอาหมด Back into full purchase here.
Look at those Tom ults, with you the noted Odin it. in hand. Yeah, the ultimate's really starting to swell now for PRX. EG actually going to call the time. I'm not sure if that did come through a little late. เฮียเขาเล่นเอาใจคนดู Uncharacteristic for EG to be calling timeouts this early. We know that they generally have a plan up to almost round 6. มาดีครับ 4-0 ได้ราวนี้ไปอีกไปหนึ่งไปนวมๆไปเลยมึง So an early timeout certainly causing me pause for thought here, Mike. As it stands though, PRX, I was worried after map 1 they'd take that to heart, but these guys are warriors at this. They've come back with a blistering response. I'd be curious to see if there is much of a change here. We've seen EG try to address the back line of PRX a number of times, kind of shadowing some of the executes they've had towards B site in terms of tiles control, taking all of the space in mid, confirming. ถ้าแข่ง5แบบโจมากี่โมงครับประมาณ 7-8 โมงแหละเหมือนเดิมเมื่อวานนี้ก็ประมาณนั้นไม่มึงง่วงเหรอถ้าง่วงครับกดไปที่ GB 1 ป๋องบีคาเฟอีนจากธรรมชาติตื่นพรุ่งนี้ We're trying to set somebody else in motion. That's the curiosity on my part. One of those answers to the questions once we come out of this timeout. We get the round underway. What the adjustments may be for EG. They have a purchase here. A couple of big ults. Well, one big ult. And the TP. And on the other side, well, we already noted it. Looking lush for PRX. คงมีแต่เราที่ต้องนั่งเศร้านอนเฝ้ากุฏิเมื่อคืนไม่ได้ GB ครับนอนยังเป็นพระได้ไหมเมื่อคืนแอลกอฮอล์ล้วนนะเฮียนอนไม่สบายตัวเลยครับเลิกกินแล้วครับเหล้าสุราไม่ดี Try to at least on the first peak, cleans it up on the second. ไม่กล้าพีค Here, covering the entirety of the site. And EG, like I said, perfect read. They're actually playing towards a retake setup here. Didn't want actually finds mine for it. That's a difference. They've had a couple of first picks though, but still. เฮ้ยได้ยินเสียงป่ะน่ะ Paranoia center. They try and work off the back of this. CT has 3. They're going to ต้องได้ยินนะ in a curious position. แล้วเสร็จ something โอ้โห something แพ้ได้ไงอะเฮ้ยอู้เฮีย something แพ้ได้ไงวะ The site's EG's and this time it worked out. อะไรวะ something ยิงแพ้จากกิโม Said the read was generally pretty good of how PRX were going to approach the site here. เมื่อกี้มันวางเป้าขวานะเว้ย something อยู่ซ้ายนี่ something แพ้เฉยเหลือเชื่อมีให้ดูไหมเนี่ยช็อตวิปเฮียไปแย่ก่อนเนี่ยแล้วกลับมาใหม่แล้วให้มันให้แม่นครับ I wonder if the adjustment, if there is any adjustment from PRX yet. I don't think they have to. It's one round. They've still got Device ult now to bring into this one. 5 towards A, and actually EG have 4 players here now, sitting a little bit deeper, maybe cognizant of Device ult, but Com clearing towards middle, noting nothing towards tiles. As we can see the PRX, all 5 players here. Can they deal with the flood that's going to be coming their way? Knife goes in, clears out towards Dice. See the cove going up, the Lear going to come out, a little offset on the timing, but it's fine. Yeah, no one's there to challenge this. They're respecting it, but Core on the cross, a lot of chip damage. เริ่มไม่คีน Core โอ้ laying down the covering fire. เฮียแรงไปขุดเจาะ They have to retreat here. And this is a good read from Com. Mindfreak can't really push. เอาหน่อยรอนถึงคิวนายแสดงแล้วสวยรอนคมเริ่มแล้วแม่เขาพอจัดเฮ้ยซ้ำศพเฮียแม่งช็อกดาบซ้ำศพว่ามึงโดนปรับคนละหมื่น Jing trying to get played in maybe if someone tries to re-clear towards A main. Oh, this is so dangerous. Put his life on the line, trying to set something in motion, but they stack up onto a shot. Oh, the shot. ดูเลือดเอ้าชนะได้นะติงโอเคแตกโอ้เฮียปีศาจให้คมจังอะ 2 knocks to the head will find EG their second and straight away in response
See the timeout come through from PRX. Is it feeling as if EG are actually the comparison to split? It was fast, it was pacey. I don't know if the timeout actually was something that Potter's kind of related to the guys. Slow things down a little, let them play into you. Because again, we're seeing a lot of reactive utility as opposed to start of this. It's, you know, taking space in mid and trying to address the back line. I'm curious now of what PRX's adjustment will be. We definitely haven't seen the same sort of approach in terms of the Reina just yet. We have seen PRX leaning towards death falling. Shocker. Who'd have thought it? I mean, it got them 4, but it does feel like a bit of a battle of the minds here. You got Potter on one side, obviously, who has a ridiculous conversion rate when you look at turnouts and next round success, incredibly high. Now, I asked the same thing of Alex here. Does PRX have that ability now to shift gear? The EG have found that step, right, as you were alluding to. I don't know what the adjustment will be for PRX going into it. Do they start toying with expectations? They have been deathballing. Do they start trying to punish rotations, catch one of these players off guard? You're going to need something. Already the money starting to get worked down at here. They still have the ult from Divine. I think, what, 2 away from the Viper's Pit as well, but the others pretty far off. The concern being EG are in a position to almost get an operator in hand for the next round. Behind a purchase also. Hunter's Fury, we know Com's always good for one with the ultimate. And it looks like a similar look, right? They're trying to sell the same sort of picture, but the pace change is on short, and it's Jing to open up the account and pretty much take the entirety of the site. No one is on A. They've got complete free reign here to get that plant down and get the site on their side. I don't know if you've heard it yet, but whether or not Com got caught by the no command here, because he was backing up towards Fountain to try and use the Hunter's Fury. Jing 45 HP. ไม่กิน GB โชว์หรอกินไม่ได้ครับมีคาเฟอีนนี่แค่นอนไม่หลับเลยคืนนั้นกูเครียดเลยสัตว์กินผิดเวลาถ้ากินต้องกินตั้งแต่หัววันมันหายแล้วไอ้เหี้ยโคตรเมาโอ้โอ้ผมเฮ้ยอะไรนี่ไงเว้ยนี่ไงล่ะฝันเว้ยฝันสุดยอดครับคือ GB เนี่ยคุณสมบัติคือมันมีคาเฟอีนไงมึงจะกินอ่ะมึงดูเวลาด้วยนะไม่กินที่ซวยสัตว์ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะมันไม่ใช่ข้อเสียหรอกมันคือข้อดีแหละแต่ถ้าเรากินผิดเวลามันก็จะกลายเป็นเสีย That's the thing, you have to watch 3 or 4 different camera angles to really appreciate the little things that evil geniuses do. Regardless, PRX around on the board. พอแล้วเนี่ยวงการนอนกลางวันเนี่ยแม่งโคตรทรมานเลยลาก่อนเนี่ยขอนอนคนปกติหลังจากแมตช์นี้ I'm feeling very little intention behind that early utility. คือคนปกติเขาใช้ชีวิตกันนะกูหลับกำลังลึกๆเลยไอ้ยี่หญิงอะโทรอยู่นั่นแหละ I mean, there's 5 people in B main here and nobody's actually holding for a dart. Com rewarded with a freebie. Boostio played in here with the judge as well, up close and personal. เรียบร้อยโดนคุณจ่อยอีกวะเนี่ยนั่น There is no backline to this. There's no exit plan. ย้ายไหมเพื่อน escape for PRX. They have no other position. และย้ายแล้วโดนล้อมยากแล้วครับปืนแรงจุงข้อเสียของเปเปอร์เล็กนะคอมเขาไม่มีเซนติเนลเว้ยเวลาที่เขาดันอีกทางหนึ่งอ่ะบุกอีกทางหนึ่งอ่ะและอีกฝั่งหนึ่งฝั่งกันอ่ะเขาเคลียร์ได้อ่ะคือเปเปอร์เล็กไม่มีทางรู้เลยว่าเขาเคลียร์แล้วหรือยังหรือแบบเขามาแพ็คแล้วอะไรเงี้ยถ้าสมมติเขาได้บอมเอแล้วถ้าเราตีบีมันต้องทิ้งไว้1 หน่อยอ่ะable to react quick enough to the dart. And this is the thing. Versus EG, you have to expect Com to be in that position. Time and time again. Wait, Ethan, has he been seen? ไม่ต้องโค้ดบูมหรอกพื้นฐานเนี่ยใครๆก็รู้ซึ่งอเล็กเขาก็รู้เขาเลือกคอมนี้มาแสดงว่าเขารู้วิธีเล่นของมันครับ Have switched up though.
นำยูชิวๆตังก็มีเนี่ยมีให้เล่นเหลือๆบอกแฟนคลับมึงกลับไปเล่นกับมะเขือhit a point it can't carry on at, but Ethan is still ahead of this. Demon 1 taking all the attention. Oh! It's enamoring PRX to focus towards him, but it plays in Ethan. Do they still stay diligent? Do they still check as well? First fight, it's his. Boostio succeeds. Ethan on the double down. เรียบร้อย Takes ว่าได้ one เล่น to มะเขือ Lion Jing, leaving something in Forsaken with a little bit of space and not a lot to do with it. And already feels red. Look at the attention towards CT. The crossfire perfectly held. They're going to need a lot to break back in here, Mike. โอ้ยากเกินเฮียติงเล่นมุมโคตรยากเลยสัตว์เอาแล้วเดินทะลุวันเวมาไอ้ยาเอาหน่อยเว้ยเล็กมึงทำแชมป์ให้น้องจริงกูหน่อยไม่ได้เหรอวะเฮีย Got a little nervous on the first couple of shots. Yeah, a little bit. But this has broken the bar of PRX. And that was the first time I think we started to see them kind of explore that slightly less single-minded approach. And it's not a bad approach when it is PRX. I can't even doubt it that much. But look at the string of rounds now. Nearly 5 in a row here. ดูพวกมันเล่นแต่ปืนโกงๆดูนะเว้ยไอ้บูติโอไอ้คมอะไรดูมันเล่นดิ It's completely changed the mentality and the read into this game, and it puts the pressure back on PRX. 5 is respectable. We want to be seeing a little bit more out of them here. See if they can post up a couple more rounds, give them some safety on that side switch. See what they're trying to set up towards here. PRX 4 towards short though. Be a ton of damage. ชิบหาย โอ้ ไม่โดนด้วยโอ้ยจริงเกือบเหม็นไอ้เหี้ย I can't believe it. Walks across the map somehow breathing. Chugamo dives in head first. รีเทคเร็วเอาโดนไฟตายเอามั่วปีศาจไม่กลัวไฟเอาโดนอีโคไปดิโดนไปดิสวยครับปีศาจไม่กลัวไฟเฮ้ยใจเย็นอันนั้นกระสุนไม่ใช่ไฟเฮ้ยเหี้ยเหมือนจะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะมึง Get an opportunity here to play a rifle out. The safety net here for A site. Still got his dart. Yeah, Starflow down to 70 HP. Eyes trained on heaven. He shouldn't have play into this. I think he knows he's really running low on chances here. โดนแฟดแล้วโดนไฟ Yeah. Hello and goodbye. Gonna take away Mind Freak. Squats out one on the side again. Time. Oh, devise out none of it. None of that here today. ปืนเพื่อนมึงอะโดนได้สัตว์ Absolute wherewithal of this team. PRX just flew through that site. สวยครับ น้องจริง It takes him a couple of seconds to actually pop Entry the ได้ดี nano swarm in ถ้าเปิดแต่ถ้าเมื่อกี้เขาปืนดีๆไอ้จริงอาจจะล่วงไปแล้ว has a little bit of room to work with and he's able to get โอ้โหนัดสุดท้ายเข้าหัวเหี้ยโคตรลัคกี้เลยว่ะช็อตนี้ I was going to say a disgusting spray with the stinger but it gets the job done in one of the most PRX rounds I think we've seen so far today. They could have done with one. It was starting to get a little nervy, right, when you looked at the run-arounds coming in, but back in we go. Even one played in a little off the spam of comp. Marble on Steam ครับอ้าวไปแล้วโดนอะไรเอ่ยไปเร็วจุง Clean from Demon 1 and no opportunity for a อุ๊ย trade. มันเอาต่อเชี่ย Thought about it. Something given. ที่นี่มันเล่นดุจังวะไอ้ปีศาจ Time and space in middle. Spike not committed just. เก่งนะไอ้หนุ่มเนี่ย Something's been noted as well. Yeah, he has. Now PRX looking to regroup. Well, something actually started. Still curious towards B-Main. Just keep in mind how deep Aegis is sitting on all of this map as well. They're entertaining no early frags here. No one's playing up by tree. No one's playing close towards the B side. No one's even on the A side. They're sitting super deep. มึงอะยาอ่อน To make PRX work ทุกคนคงคิดว่าเฮียโอเว่นแบนสินะเปล่าไม่ใช่ไอ้เฮียนี่ไม่ทำอะไรหรอก Closing in a little. They're looking for chances here, PRX, and there's just being nothing offered. ไอ้เฮียมันไม่เคยทำเฮียอยู่แล้วไอ้เฮียเนี่ย Utility still there. That's not ideal. Actually, a bit of an issue. Neron catching up to him, but towards the site we go. Again, Eugene not taking the bait, showing discipline.
Well, until then, the flash almost perfect. Divide could have been in danger. 13 seconds now. They're in trouble. Spikes left blue. Oh. And EG play a patient round. And the protocol list is so robust from EG. Constantly, Ethan jump spotting here. The alarm bot takes contact. They set up for this flash over from spawn to put เฮ้ยวันเวอะไรอะ position. เชี่ยวันเวหลอกให้คนพีคไอ้สัตว์ Beautiful opener. กูเพิ่งเห็น Fantastic stuff. วันเวคุยอะไรวะ Fortunately, mid-round not really suited. PRX there conceding 2 kills. Don't really get an opportunity to เย่ pin เจ้า down กิมมู่ any โห sort ด of จังวะ engagement ช็อตเมื่อ across กี้ the map. EG mitigating risk really effectively there. And look at the pressure. Knife เอ้า catch แล้วคิว Lucio จอยใช้ส is กิล very ไม่ได้ difficult. อย่างนี้ They have to respect what's ยัง coming ไง their way. And โอ้ย Disrespecting ซิ่งไปน้อง all the utility, all the presence, something on the follow-up and the site may be theirs. One stands in there. Wow! โอ้ What? Inhuman reaction from something. And this guy is Inhuman fired reaction up เลยเหรอ to 4. PRX hold the numbers. โอ้ยเหี้ยแต่เร็วจริง On their heels though, he ain't a million miles away from this. This becomes เหี้ยเหนือ difficult มนุษ now. ย์ Jorgamo and อุ้ย Com แฟดสวยจัด facing down near บอด an ซัมติง army. บอกบอด Trying to toy with สนิท them, see if they can spot them. He got tagged. He's been forced away. Jorgamo dives in. Oh my god, the trade. Look at the HP. Mind Freak is on 29. This is scary. But Com is not being given many more chances. He's got to slip. And no shot. He's got the ผ่านแล้ว sword out. Pit's gonna ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วเหรอ drop. โอ้ Oh, Defy. That turn. There was that timeout โดน that เลย gave EG the springboard back to a competitive half. But PRX still hold the lead here. They do. Things still looking very scrappy. EG showing that they're happy to go toe-to-toe once again. Continuing that แต่ว่ามัน trend. เชียร์เปเปอร์เล็กว่ะเหี้ยใช่ไหมอีธานกูรู้ Very early exploration here. Really caught on the counter swing here from ไม่ใช่อีธานทาลิก That'd be very nice. Decent Die! damage, Com and Busio down to 45. Will be happy with that, but I mean, damage back on the other side too. Almost walking away in very similar spots, but a totally different change of pace here for EG. Much slower, a little bit more meticulous, a bit more careful. You know what you're facing here. One of the most ฟิก explosive เอาหน่อยน้อง teams in the world, even ถึง on คิวที่มึงต้องแสดงละ Mind Freak. อุ้ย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 ทัมมิ่งอุ้ย And utility instantly coming through. ดี Now, นะ not the spike. ไม่เจ This อ is not their end goal. They're trying to eyes over. Which they haven't actually achieved just yet. เอาแล้วอ้าวอุ้ย That's a banger. เยอะปืนพก EG ถ้ามันชนะอันนี้คือมันได้เรา3นะเราได้ Maybe it being the killjoy could be a lurk setup. 1เราไม่ Yeah, no สถิติปืนพก rotation. เราไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ They're thinking about it, but again, with this timing, this pacing, 30 seconds is going to be down to the wire. This is going to be a very close call on things here, and there's still 2 players to clear out. And it's Jing and ปืนพกก็เอาไปแล้ว4 ลาว slower HP, but Tim, still Tim. with Boombot. And it's about timing on this. When does he invest? Does he invest? He could do now. Oh, Ooh. it's killing from Jing. สวยครับในช็อต Denies the first อุ้ยเรารู้ target. That's 2 ตัว Boombot, 10 seconds now. They got รีคอน two ทำงาน targets to find. This is so แฟด much ดี for EG, but come on! โอ้เรียบร้อยแฟดสวยจริงครับ But PRX playing forward. แฟดสวยจริง Mind Freak สำหรับ slipping forward towards อี Switch, ธาน looking to get closer by. Divide by เนี่ยแฟด CT, โคตรดีเลยว่ะ but 2v4 is so tricky. Mind Freak there draws the attention. Divide on the swing and denied by Ethan. As EG pick up the pistol in the second half. For the 6th on the board, 1 away from catching PRX here. The start of the second half. โอ้โหมันเห็นเนี่ย Beautiful opener from เนี่ยดูแฟดดิดูดิ They left it so บอด late. นี่ก็บอดไอ้เหี้ยบอดเต็มอ่ะ Again, เหี้ยแฟดมาจากไหนวะคือเพื่อนแม่งไม่โดนสักหยด set Com in motion. Really well done by EG. เซตอัพแฟดดีครับอีธาน It makes you wonder ลูกนี้ if something พรีเมียม with their HP, if Jing was sitting a little bit prettier on the HP, maybe they could have held off a little longer, but that's neither here nor there as we go forward at 6-7. EG closing the scoreline just a little bit now. Sheriff coming out from Divide. Beyond that, it's classics. But we saw what Jorgamo was able to do on map 1, so maybe don't write it off just yet. But still, stack for PRX's. มันมีพื้นฐานมาจาก CSGO ไอ้เหี้ยเนี่ย it's not going to be easy to make count. แฟดลูกเนี้ยแฟด KO คล้ายๆกับ CSGO เลยครับ Trying to find that information first, but โค้ง see if they ๆ can ย้อย navigate ๆ away นะ from this cluster of mayhem on this site. EG expecting aggression, maybe not expecting a 4-man stack in A main.
They're gonna flash out here with Divide. He doesn't actually have a flash. They're trying to scramble. อุ้ยใจเย็นใจเย็นแปดสวยเหรอมึงแปดสวยเหรอมึงเรียบร้อยแปดสวยเหรอมึงเหี้ยเป็นไงล่ะเจอหมาหมูไอ้เหี้ยโดนกระทืบยังแม่งเรื่องจริงว่ะพออยู่เยอะแล้วมันทรงพลัง โอ้โหเหี้ยวิ่งมาเป็นฝูงมันได้ยินมันเอาหนึ่งมันเอาสองมันกำลังจะเอาอีกหนึ่งหรือเปล่าอีธาโอ้ยอะไรวะคมจังอ่ะเพื่อนโอ้ my what เฮ้ยอะไรวะsensational 4K เชี่ยแม่งคมจังวะตัว3อ่ะตัวแรกไม่เป็นไรครับน้องจริงต้องหาข่าวให้ดูดิมึงดูดิไอ้เหี้ยโคตรเวอร์ช็อตเนี้ยแล้วแฟดดีจัดลูกนี้มันไม่ต้องหันเว้ยคือแฟดลูกเนี้ยมันไม่ต้องหันเพราะมันจะไปตกตรงพิซซ่าเย้แล้วเจ้าบ้านไงแล้วขอญาติขอรับบัฟหน่อยบัฟเจ้าบ้านไป1ทีเราดันมาจังหวะนี้น้องจริงต้องดบมาดิสัตว์Rifles coming up. Yeah. Keep their heads held high in this one. EG willing to get down and dirty, scrappy into this. A little bit more of a pace change here, getting a little bit more progress done early on. Looking like Ethan wants to work towards that ult, and well, with the round that he just had, why not? He's very close by. เมื่อมึงก็ใจเย็นๆจุดเดือดต่ำเลยนิดๆหน่อยๆเว้ยปล่อยผ่านเล็กน้อยปล่อยผ่านเอ้ยไอ้ซัมติงไอดีมันบั๊กหรือเปล่าวะสกินมันดำเหมือนแบ็คแพนเทอร์หรือเปล่า He's in, and Demon one's caught. โอ้โหโบนัสเราก็จะเอาเหรอสวยคอยกันดีครับมันหมดเกือบแย่แล้วเราเจ็บ1อุ้ยมันแฟดมันเล่นเลยสวยเกือบได้สัตว์เล่นเร็วครับถือว่าเล่นดีฮะตัดสินใจดีเล่นเร็วเลยครับเล่นดีเกือบแย่ปีศาจแม่งคมจังวะดูดิไอ้ปืนไอ้ยี่นี่เล่นง่ายจังวะเดี๋ยวกูไปเล่นบ้างดีกว่าปืนแลดูเล่นง่ายๆนะ Beautiful clean up though between Divide and something. Might pay PRX their first round here in the second half. They come away with that though, 2 Bulldogs, so that was just EG's bonus. Jing's getting a little interested. He's got something walking middle as well. ได้กลางหมดครับซัมติงบอกไปเลยเพื่อนเดี๋ยวกูดูให้กลางอะ Slowly but surely. Get a bit more curious. อย่าคนกล้าเล่นเลย Happening in middle here. Been enough that's put some question marks around. อุ้ย Oh my god, something. เฮ้ยกลับรอเฮียล่ะ Just how close Busio was there. Oh jeez. Yeah, Ethan trying to set it up with a flash. จะมากินน้องติงกูเฮียเจอน้องจริงปาดหลอมโดนหลอกไอ้เฮียโดนหยอกไก่ไปไก่ติดเบ็ดด้วยJing's not relenting. He's not falling back, and maybe he should have. Ethan's got an opportunity, even the scoreboard. Just look at this setup here. Between something and Forsaken. เฮ้ยมันเป็นไรอะ Didn't like what he found. อะไรปีศาจเป็นไรเฮ้ยไอปีศาจเกือบนะมึงThey pushed forward. Profound aggression from. Oh my god. Oh my good god. He's played ahead of it. เฮียอีธานไม่ยิงอีธานกลับมาใช้ของเอาแล้วเดวายดันมาแล้วครับแต่เข้าเอว่ะเฮียอีธานแม่งเล่นใจเย็นนะอีธาน Let's see if that cross is made. Jorgo's made it over. That should be a plant. But up towards heaven. There's 2 coming on forward. Not denied.
on the plant, but the follow-up's everything. Something now starting to get closer. Found something. Mindfreak couldn't quite get the trade. They've slipped away. And Devi gets a bit closer himself. Jogo's got him. And now it's Devi in a 1v3. 2 low, and it's very possible for this man. เอาหน่อยไวพอดไฟกันอยู่ไวมีแฟลช2 ลูกไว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 อุ้ยทำมิ่งชิบหายแล้วโอ้เยี่ยปีศาจเล่นเลย Beautiful stuff here. Devi catching a crucial kill onto Ethan or knocking him in the null command here. And that's the time, but it comes so late that นี่ช็อตนี้แม่งไม่ยิงด้วยนะคือแบบมันไม่กลับไปยิงต่อแม่งใช้ไฟเพราะเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามแฟนเขาที่โดนก็หายไปแล้วเฉียบอยู่นะตัดสินใจดีจังว่าอีธานช็อตนี้เป็นกูกลับไปยิงนะ I can't remember who it was actually caught in B main in the corner there with the Forsaken, I believe. The flash goes through, null command is popped, and again with all Paper X's utility up, there's kind of I mean it's their own demise in that regard. The null command goes up, there's no open sight lines towards main, which is why they try and get aggressive. As soon as they concede that kill on Forsaken, Devi's hand is forced, he has to commit to the flank, and it's already too late at that point. 8 apiece here. Wow. I knew this was going to be a good best of 5, Mike, but we're seeing this really kept close. I'm a bit worried about this half, though. I think seeing the kind of start we're seeing here from EG looking quite well prepared, the money scenario for Paper X, what do they do with this? And the timeout hitting as it is, it's quite indicative they're trying to find adjustments, right? They're trying to find a way forward that's going to work for them here. This composition should be hard to make. I'm seeing a hero rifle on Devi. That's about it. You have the showstopper to play with, but just not throwing a shield in the mix here. Yeah. If that maybe ทะเลาะกันได้ทุกเรื่องเลยเนี่ย spammed up at a 51 HP. มันใส่กันได้ทุกเรื่องจริงนะ They need to try and feel out where the stack may be, and a quick reaction from Paper X is actually putting them in potentially the correct space. Eyeing up towards the A site now. You can see EG on red alert. After some of those moves we've been seeing coming out, some of those aggressive plays, the flashes off the back end. Speaking of aggressive plays, there's the flash. He knows he's drawn attention here. What do EG do now with the information they've received? Very cautious approach here. Saw an earlier example of anticipating aggression. Paper X already looking like they're going to lean towards a stack on A. Incorrect read here with what we can see. It's a gamble stack. You gotta try and risk it. Gamble stack. I mean, EG have done really well to deny him. อย่างนี้ใส่เลข9ให้ EG ได้เลยครับรอเฮียล่ะ So this should be the green light. Shouldn't be any resistance towards the B site here. So it's all on how much can EG on the way out. แฟดไม่ตรงจังหวะนะบอดนั่นน่ะ I love seeing this. I think we just saw a teaser for a future execution there with the cloud burst up onto the top, the flash out from Ethan. We do get that employed once again. Calm. The timing. Get out of it. Okay, good trade. That's a rifle, but they don't have time really to maybe run and grab that. Maybe Forsaken can try and give it a go, but they can get a bit dangerous. Hold on, that flash is a bit of an issue, but it plays still very diligent on the boostio. Cleaning him up here. Forsaken, the last one alive. You can hear the timer ticking away. Demon 1 willing, ready and able to remove the final threat. This round. อเล็กน่าจะง้างแล้วง้างอีกปัจจุบันน่าจะโต๊ะพังไปแล้ว G will take the lead. Paper X now in a position that feels a little uncomfortable. You look at what's behind. เชื่อมันยิงได้ไงวะหน้าจอสั่นแต่เอาไป2นะไลน์อัพด้วยแหละ Vi down on a bulldog. We will see the operator coming out for something. โอ้โห Chance for him to maybe. อเล็กง้างเลยปลดปล่อยมันออกมาอย่าให้มันอึดอัดอุ้ยมาแล้วครับปืนเปลี่ยนเกมครับซัมติงปืนเปลี่ยนเกมนี่เอาไปก่อนควันไม่ได้เล่นไอ้สัตว์แล้วกูตีเองไงซัมติง
ชิบหายแล้วมึงต้องรีเทค Not typical of EG's approach either, but ยิงเพื่อนไปทีนึงไอ้สัตว์มันเขี้ยว He's cleared out common Yeah. angles. He's basically facilitated this สวย site hit. So something Oh. has to try and hold. And the first shot ทำไมเป็นงั้นน่ะ opens up so many opportunities for EG. Not feeling secure on ไม่มีโอกาสให้มึงได้ยินแล้วนะ maybe to pounce on this. Waterfall in, and they do. สวย Jing takes away Ethan. This is looking จ much ริง better ทำดีครับ here. Holding with 5 alive. Can they make it more? Yes. Mind Freak. Freak. Damage done. Good โอ้แรง trade. จัง Boostio โอ้ย still สัตว์ bounding away. But the plant's not in. It's held in the hands. Jorgamo not quite there just yet. 24 HP that all the Boostio has to boast. And now looking for the plant. Jorgamo's โด got นแท็ก Jing. ไอ้ a เหี้ late lockdown as ย well. This causes แล้วต้อง real ออก issues. หมดเลยเนี่ยโดนนันติ They've ไล่ got to run. They got to get out of this. This โอ้ is โห the plant they wanted. หาการ And ไม่ now ค่อย Truth ดีว่ะ maybe ไปเลย three. เฮ้ย เอ้า Maybe โอ้โห Boostio trying to เจ็บทุกทาง like it, but Forsaken was so ready. And now the counter roll. Yeah. Going off this one, Jorgamo's in danger. He's oh. screwed. Trying to stick around on the site. He's been noted. He's been seen. ดูจากเคโมเล่นดิเอ้าดูจากเคโมเล่นดิ เฮ้ย He's gonna เฮ้ย be ครับ hounded เฮ้ย down. เเฮ้ยอะไรอ่ะ It's all on Calm in a 1v3. Tap on the spike. First challenge found. Second there. Paper. เฮ้ยมันทำอะไรวะ Perfect. To tie it back up to 9 apiece. I love the idea เมื่อกี้เหมือนมันจะวาร์ปอันติออกมันไม่ออกว่ะมันเว้ย and the มันซิ่งอยู่นั่น execution. แหละ And maybe this is relying on a kill or two towards short. แม่งม้วน PRX in that แม่ง regard, ม้วน I guess, doing the อยู่ตรงนั้น right อะ thing and not ไอ้ giving เหี้ย anything away. ถ้าเมื่อกี้เป็นเมนก็คือเผาได้เลยอ่ะ Catwalk ประมาณ finds 3-4 รอบอ่ะ themselves in tree very, very quickly. They're keeping up, Mike. They are clawing onto this game. They do not want this one to go like Split did that third. จอที่ใช้ในงานแข่งกี่นิ้วเหรอครับ 24.5 ครับ จอมาตรฐานโลกครับ แน่นอนโซวีส่งเข้าประกวดไป And it looks like an aggressive start for สั่ง him ซื้อ as ได้ที่ well, เมอร์คูล่า but ครับ not มีส่วนลด quite. ด้วยตอนนี้ Pain shot ราคาย่อมเยา coming ส out. บายกระ Couldn't เป๋า quite get around the corner. Jorgamo tries to capitalize on the aggression, TPing elsewhere on the map, but โซวีเว้ย engage very Belter. quickly. Something will find Boostio as well. Finds a little bit of value with that มี operator. เมาส์ in hand ดีๆ now. แนะนำไหมเอ้าก็โซวีอีกเช่นเคยครับ นักแข่งใช้กันลืมล่ำซัมโบ Looking at Jorgamo, already cracked clear through wine. But there's 3 players here. EC Again, 1 with EC PRX 2 keeping the numbers เลือก up. เลย They get the beauty of just having that additional body they can post towards the site. Mind Freak drifting around towards top middle, noting maybe the vulnerability there. But it looks like maybe Devi's the one who could receive the attention if they furthered the pathing up towards tree. As it stands, it's only Demon 1. Yes, Jorgamo A main, but just indecision. It feels like for EG waiting to see if there is a reaggress here. Wow, something. สวยครับทัมมิ่งดีครับซัมติง That was Find another lovely. kill ตัด here on เรื่อย the ๆตัด call. เรื่อยๆเอาไม่เช็ค This could ไม่ be เช็คแล้ว Oh, ประมาท wait. เหวอละ No, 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 เหวอ there's no idea. เหวอละหนึ่ง There's no idea. There's no way อ้าว Devi ไม่ได้ even ยิงใครเลย not his call on the way up regardless. เพื่อนเอาหมด Beautiful from Devi. Yes, Mind Freak's position would have been the back line if required. But Devi doesn't even let it get that far. เพื่อนยิงเวียบ Finds all 3 to clean things up, finding PRX double digits here. Huge for them. And a big bailout in terms of the finances. They've been struggling for the last few rounds to เอ find a response. อุ้ยหิวแล้ว Finally finding some value ใจ here. เย็นบุ๊ทอันนั้นแดกไม่ได้ And Com. ตายห่ามึง PRX one away from the pit. หิวแล้ว Nothing really on the brink here for them. Yeah, rifle in the hands of Demon 1 to try and get something done here. An early paranoia though. Mitigated or negated by paint shell. EG don't want to give up the space though. But there's a trade. ใจเย็นเด็กๆใจเย็น He's the last standing bastion เนียบๆหน่อย Supports on the way and Devi gets เนียบมากเนียบจัด Hands out ahead. ต้องงั้น It วัน rolls ไปวัน You're looking at Devi. มีใครขึ้นโชว์อีกไหม Absolutely not. ขวาอีกหนึ่ง Does EG continue? They could pause for a little bit. They're still above a minute. This is early fights, and the temptation for that rifle, I'm sure, is just out as well. Boostio knows better. ยังไม่โดนNote Mind Freak here. How far does he go? No, I think he timing out a little Yeah. bit. รอควันโอเมนคูลดาวน์อยู่ครับไป Cut noise behind this. เอ้ารออะไร PRX with the correct read though. Oh, There's got something. him in the sky. How did he just land that? เชี่ย Something is activating here.
This guy's coming on. Inhuman reaction. Rounds have been essential to this player, and a fantastic catch and adjustment from Com. There's no escaping your fate. You got to stand and fight and divide the final boss of B. Not gonna give it up. Not gonna let it back in. ขอภาพช้าหน่อยครับทีมงานขอภาพช้าหน่อยครับ PRX looking like they want to answer back here with a map win on ascent will force. Oh my god. ได้ยินเสียงแล้วไปเลยครับโอ้ my something คือไม่เห็นนะแต่ว่าได้ยินเสียงก่อนแล้วก็แบบลองเอาเป้าไปทาบดูซิเต็มครับโคตรเร็วครับอันนี้เร็วมากเร็วจริงเร็วจริงเร็วจริง This could be outcome defining here. No key ults to depend upon for EG. This has to be just in the server traditional approach. On the other side, I mean, you've got the Viper's Pit there, one away from Devise, operators in play. เล็กไม่ชอบดิเฮียมันสถานการณ์มันแย่นะครับเมื่อกี้มันต้องยิงแบบซัมติงอ่ะสถานการณ์มันถึงกลับมาปกติไม่เห็นเหรอไอ้จริงกับเจสันมันเล่นไม่ค่อยเข้าขากันเมื่อกี้2ตัวที่เล่นข้างหน้ามันเล่นแบบคนละทีคนละจังหวะมันก็เลยตายสลับกันไป Obviously playing around with it, but plenty of options here. You look at the other side of things, EG with what's left in the bank, not many. 2 off the null command of their own, 3 away from the lockdown. ไปอีกแน่นอนอยู่แล้วครับน้อง G Beat ครับสั่งใครสั่งนะใช้โค้ดบูรพาครับได้ลุ้นรับเสื้อเปเปอร์เล็กทีมแชมป์ Valorant แชมเปี้ยน 2023 ครับได้แชมป์นะทีมนี้ได้แชมป์นะ3 รางวัลทีมแชมป์ I mean, he's just hit that shot, and then you take the operator off him. What is he up to? What is the game plan here? It looks like he's getting into it. They're getting aggressive again. Look at the crunch towards Tyler. ยังดีได้1ถ้าไม่ได้นี่เหี้ยเลยนะ Not gonna land the shot he wanted. EG running away. They don't want any of what's being sold over there. They've already lost Demon 1. Yes, Jing fell as well. Does the pick come out from Mindfreak now? He has He's every option. ahead of the wall. Mindfreak, are you mad? ฟิก EG are on the way. It could be hot fashion, a swing that's audacious, and it might be a mistake. ไออีธานนั่งชิลจัดโคตรชิลอีธานโคตรชิลเลยว่ะ Forsaken still has the operator. Something on the Vandal. This seems just bizarre. เฮ้ย And with the chance, something. เจสันไงซัมติงเล่นเถอะไม่เป็นนี่หว่าเฮ้ยได้อยู่น้องเก่งอยู่ A 2v2 now on the side. Busio and Com trying to keep control. Swing, a miss. Com on the train. Refinds Forsaken. ดิดมิดอยู่ครับเทรดไม่ได้โอ้แทงโอ้ซัมติงเยี่ยซัมติงครับโอ้ Ice cold from something. He stared them down. Yeah. He stared them โอ้ down. ซัมติงเยี่ยมันได้ยังไงวะ That's the brute force you get from a player like him. Look at this man. ฟิกอีกแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยด่าไว้ใจเย็นด่าไว้ Beautiful stuff. That's 2 rounds now. ไอ้เหี้ยขออนุญาตลุกครับด่าไว้บอก Ridiculous ขออนุญาตลุก impact ครับขออนุญาตลุก for PRX. It's given PRX map point here. EG trailing by 3. ได้ยินเสียงเลือดแตกจุกจัก GG ฮะ 1-1 ครับผม 1-1 ครับผมอย่างงี้มาแน่โอ้ย It's PRX. โอ้ย You didn't see him, Busio. How have you? แมว He's got a lockdown. He forces out here. Devise walking into it. Devise walked into it. This is just unbridled เอาไอ้ aggression. บูติโอตายพอดีครับไม่มีอันติใช้ Retaking the fights. Who's next? อันติเลยฟิก Down to 78 ฟิกอันติดิฟิกเหี้ย Something ดักหลังแล้วมึงไม่อันติข้างหน้า Actually swap this weapon out ahead of the retake. He's actually popped his Empress as well. อ๋อถ้าฟิกอันติ Finally things slow down. Yeah, that feels just like a mental break for these two. The utility that EG has is quite substantial.
but something is here. And that's enough that makes me worry. He's still paranoid about middle. The flash is good, sticks around for the shot, plays in,ไม่เช็ค waits on the first, he pounds. โอ้ He's bailed him out until โอ้ then. Com stays alive, EG with a lifeline. โอ้ Another example of the layering of utility from ถ้าร้อนตอนตีเสียได้เล่นแล้ว down here, wait for the cooldowns. แต่เขาไม่รู้ไงว่ามันอยู่ B เมน3ถ้าเขารู้ว่าอยู่ B เมน3นะกูว่ามันอันติแน่กูมั่นใจเลย Nearsighted, but the ping from the recon is perfect. เพราะว่าซัมติงได้หลังฟิกได้หน้าแบบแข็งๆหน่อย Stop it. That's how you stay alive. That's how you get to 10. It feels unfair. รอนอันติมันก็โยกดิฉลาดอีกบูมเอ้ามึงอะโง่ It ain't over yet, Mike. 10 to ก็ไอ้ 12. ซัมติงมันดักหลังอยู่เลยไอ้ควาย One more round. They tie up this series. Something getting interested in middle here. มึงจัดการมันดิแชท Something not noted just yet. See. โคตรมันอะ โคตรมันอะแข่งมันอย่างนี้แหละโอเว่น They want to regroup pretty early on outside B. แข่งมันก็อย่างนี้แหละน้อง Jorgen posted. มันไม่แข่งมันเป็นอย่างนี้แหละ An opportunity to regroup later on. ไหมโอเมนมันพาไปได้3ตัวเลยไง Favorable อีเหี้ย engagement. Lockdown will clear sight as well. And I worry for their exit. Okay. เรียบร้อยหวานหมูหวานหมู Oh, หวาน that's หมูหวานหมู fantastic, isn't it? อย่างนี้หวานหมูครับ I don't know if they felt as if they knew where Jing was earlier on. Well, they're at 38 seconds and they ain't got a step towards sight. And look who's on the other side here. Something with a huge opportunity. A step is heard and it's more than enough for him. And now more information of plenty. Calm in trouble. What a something great bailout from him. yet. Divide looking to get เล่นแบบ involved. อารวาส A pixel out of place and he spotted him. But 20 เหี้ยเล่นแบบ seconds. อารวาส EG โอ้ needs to keep โอ้ going. โอ้ The guy's got เหี้ยปีศาจเดินแรงจังอะ brought down on his hands and knees as Jing trying to fill the void. Catches off the cross, gonna deny Com. Getting towards Ooh. the side. Jing. ไหนใครถามน้องจิมโอ้ว่าไม่ใช่จริง ตอนนี้ไม่ใช่จริงครับ To get into a 1v2. รอนเป็นเฮียอะไรเนี่ยรอน Performance now forsaken to try ตอนนี้ไม่ใช่จริง and ฮะ take down the remainders. Sitting pretty. Perfect HP. But can he find the double stack towards hell? Oh. No, he can't. ไอ้เฮียถ้าเมื่อกี้ตาย1กูว่าลาก2ได้นะ Series off the back of กูว่าลาก2ได้หลอมๆนะเลือดมันเจ็บด้วย I feel like with one round just there, they've just broken the momentum that PRX had established. รอนยิงไม่ตายได้ไงวะ Oh, I that mean, shot. the second shot to Jorgmo is โอ้โห outrageous. ไมฟิก But there was so little time to recover. ได้2วะไม่รู้วะ Come out finally after a string of rounds. PRX forced into a lighter purchase, I think be it just a stinger. I was wondering if they're up to something off the rip there, Mike. I saw 3 of them stacked up and I get a little worried. ไม่เป็นไรจริงมีอันติ PRX will still อันติค่อนข้างคอนเฟิร์มคิวอ something ยู่แล้ว absolutely demented. They just got the reckoning off that. That early aggression is ผู้ชายคนนี้ more than the reckoning. Now they have the showstopper. ยิ่งถ้าบอมเอด้วยการันตีเลย ถ้ามึงเข้ามาละมึง Towards a retake here. ถึงสวง Divide and Mind Freak getting a little closer makes me nervous. He tried to pop flash off this last time. I'm so aware of a nicer angle to hold those who's just Yeah. not affected. Fade things out. In terms of information, you figured out. ไอ้เหี้ยนั่นถามรอนนี่ใครนั่นบอกรอนนี่โอซูลิแวนไอ้เหี้ย Trying to confirm a มึงจะให้เขามาทำเซนจูรี่หรือไงไอ้สัตว์ They're waiting for the check, and here it comes. The swing and a miss from D. เรียบร้อยซัมติงครับซัมติงครับจะเอาเขาเรียกว่าจะเอาแชมป์ให้น้องโอ้โหมาดิไอ้เหี้ยเพื่อนหลบหมดแต่ติงขอญาตยืน แล้วบูบอกแล้ว1คิวแน่นอนครับเด็กคนนี้เป็นไง2เลยแล้วกันสุดยอดนะซัมติงครับซัมติงครับซัมติงครับ Talking about the script getting flipped. แข่งกี่แมปครับแชทเบสออฟไฟครับใครแตะ3ก่อนเป็นแชมป์นะ Lots of bodies บอกเลยที่ outside 2 นี่ bouncing here. ลืมไปเลยอ่ะ Come down. Ethan hasn't actually flashed yet. เฮ้ยซิง Ethan. Stun cup suit. He's gonna get double stunned. Look at the assists on that bad boy. He was dead before he could blink.
Not a chance in hell. พวกมึงแบบ And now Com trying to get away with พวกมึงไม่เกรงกลัวเลยเหรอ still gets one. That's ridiculous. But again, it's แบนจริงจังนะเว้ย Boostio มึง doing ไม่รอดจ serious ริงๆนะ damage. And the follow up from Jorgamo. นี่ไง Wait, they're down so low. กูพูดแล้วนะว่าถ้าโผล่มากูแบน Mind freak to be eviscerated by Jorgamo. แล้วหมด How เลย did EG convert that back? There's such a weird 3 to 5 second pause here on the orb on B long. สถิติพวกเราไม่ค่อยดีครับไม่ค่อยดีไม่เป็นไรแต่กลางเกมเราดีครับ But it costs PRX everything. EG should have never had a chance to play back in here. โอ้โหเล่นดีจังวะตะกี้มึง Taking down Ethan Marie had a chance to react. The ไอ้เหี้ยนี่ถาวรด้วยกูไม่ปลดด้วย How did they get back in there? I could not. กูไม่ปลดด้วย Imagine that going any other way than PRX. มึงจะจัดกร4มาให้กูรอบหน้าอีกสัก10กรกูว่าไม่ปลด Ridiculous turnaround. Theme 1 now will be played in. ไอ้แย่มึงมันเคยทำกรมาให้กู Scope in hand still. Forsaken actually commits to this TP. Tag comes through. Demon 1 down to 72 HP, but still feeling pretty เนี่ย good. ซัมติงกำลังลั่นๆต้องมาเล่นบีท I think I just saw him rub his hands together. มันก็ยังลั่นได้นั่นนะครับแต่ว่า Somebody's มันบางจังหวะมันอาจจะขัดไม้ขัดมือต้องถือแฟลชถือสตันให้เพื่อน Thought he would just flash through to check the TP then. He didn't. He went through towards showers, but definitely leaves you wondering. And EG's starting to get a little antsy. They've drawn over the additional body towards the B site จ้า there. จ้า Joining. พ่อ Sagan มึ trying ง to สั sell ตว์ him something, trying to indicate ไอ้ presence, เหี้ยมึง but two players who are left on this A site for EG. Well, I was going to say they were playing deep, but Demon 1's looking for a chance. Jin can't quite close that gap quick enough. And something he actually came out of the TP. oh no, he's still good for it. He's still good for it. And they're taking the grand tour. So it falls down towards Com, whose position could be pivotal, ชนะได้เนี่ย could be everything. They're going to waterfall down, bounce once, and they're dead. โอ้โห Three back to back, and hello. Oh! Forsaken. As Buddy. if he got that. But the time and the spike is everything. It's เวลา deep หมด in แล้วครับ enemy territory. ไม่เป็นไร They're so ตักปืน unlikely เยอะๆพอ to get away with ตัก any ปืนไป more. Trying to be นี่ไง a เหี้ย little naughty around the map, and EG สุดหมดไปอีก keep 1 แม็ก alive. Spectre อุ้ยขอบ absolutely คุณซับสไครต์ครับ farms ขอบ on คุ the ณมาก back ครับ of ขอบ the คุณมากครับขอบคุณกิฟ Viper ต์ซับ Wall ด้วย decay here. อะไรขอบคุณทุกคนครับ Khan picks himself up. A couple of kills. อย่าลืมนะ DX ชนะก็เดี๋ยวมีอีกเซตหนึ่งA chance here even to have it to play into the bonus round here. I'm seeing the bite. He was almost went for a phantom there. Didn't eventually commit เออ to it. เปเปอร์เล็ก Jogamo buying a judge down to 0 makes me Man, feel as if man. he's probably going to play a lot of judge this half. You think so? Yeah. Things we love to see. อยากเพิ่มโอกาสเหรอครับ He's in the right place for it potentially. He can turn that flash, and he can. He keeps him at the doorway. Can't get through. He falls off from this. First blood drawn instantaneous. That's Jing. แย่ละอย่างงี้แย่ละ Now removed. The read is perfect เฮ้ย as well. เหี้ยกูจะด่าแล้วนะไอ้สัตว์ The PRX going to go for the double satchel flash into showers. Demon 1 now played in on shore. Spotted เย็ด though. แม่มึงเป็นเหี้ยอะไรกันวะฮะ Just a moment. มันยังไงวะ The trap will go through. Focus their efforts now onto shore. Hold up. Beautiful stun. พวกมึงเป็นคนหรือเป็นควายพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ Let's come through to a kill. Jogamo's movement อ่ะ is พ่อมึง actually พ่อมึงเนี่ยไอ้เหี้ยขยะ Still holding a little bit of space, but PRX now starting to carve away at this A site, trying to find themselves some safety for a plant here, but the timing's not good enough. Great trade for Demon 1, Forsaken and Mind Freak, trying to break the back line. That Ui, is the Freak. critical kill. ฟิกมาแล้วไอ้เหี้ย Boostio opens up this map. They should be able to get a safe plant down. Yes, the Vandal fell into the hands of Ethan here, but this is a lot to ask. He's going to play ahead of the volley. Ui. Denies the first attempt. เหี้ยแม่งอันพีดีกิสัตว์ Follow up. And now you look towards Com. How much value can he get? Not very much. They've taken the TP. They want out of there. No smoke though, and no molly for Mind Freak. It's only a stinger though. I mean, that snake bite should land. It has. Oh, it's just outside the Oh. hole, though. That's a tank, a Don't little have to bit make more it like- damage there. Flash to play for Ethan. Could try and maybe allow Com a chance to close the gap, but look at the creep coming in as well from Mind Freak. Slowly working around by CT. That's a very favorable fight for him. The flash was, oh my god, the combination, the fake flash, forcing him away, allowing Com the angle. But something still standing. Remember what he was doing on that last map. ไม่รู้ Remember, this man is a straight up killer. โอ้ย Ethan and Com
A combination from them. The fake flash is just beautiful. And Com still lands pretty much every shot with the stinger from that distance. Mind Freak has to be seething after that one. But a beautiful round from start to finish by Ethan. And the play outside the showers ahead of the volley as well. Will give EG the bonus conversion here on Bind. ฮ้ยทำไมเรารวยจังวะสวยดิไม่รู้ละแต่กูมีปืนไม่รู้สถานการณ์เป็นไงแต่กูมีปืนเหี้ยคอมโบสตันวาร์ปแฟดเอาเรื่องครับเอาแล้วอันติหาไวเปอร์ต้องออกเจออยู่นี่เพื่อนอยู่นี่ยิงตายตัวยันแม่เหี้ยของจริงเคาน์เตอร์ไวเปอร์ครับเอาสายใกล้ไม่เช็คให้เพื่อนหรอโอเคดีครับดีเฮ้ยไม่ดีอะไรLooks like Mind Freak's keeping a little bit of a watch towards this. Demon One's not all that invested just yet. A kill. He's got the paint shells and the showstopper online here. สวยร้อนผมครับ Very sharp to find there. Demon One has to hold on to this operator now. The Paper X will find themselves first round here on Bind. The back of 4 seconds. ขอบคุณซับสไครบ์ครับ Info gathering on the Yoru.ปีศาจหายไปไหนไม่มาถามหามันหรอกเดี๋ยวมันก็มาเยี่ยมันแค่บุกบอมบีแต่มันอยู่เอปีศาจน่าจะโหดจริงๆแหละ This is going to be a really tough game for Ethan too. You saw that pressure on Long, the amount of utility that's almost tailor-made to catch him off guard. He's going to have to find a way to handle this because we saw it in the pistol, we've seen it lent back to here. Now obviously that's with the supplementing, the ults coming in and everything else, but just straight on through. Yeah, it's tough as well because Com doesn't want to completely disengage here and allow the pit to fall. But เมื่อกี้ถ้าไวเปอร์มันนั่งดีๆอ่ะอยู่ตรงกลางเหล็กอ่ะไอคมอ่ะมันก็ยิงทะลุไม่ได้นะเว้ยมันตื่นเต้นอะไรวะSMG Judge back out. มันไปวิ่งให้จริง He's wanting to run that, but you're looking at the rest of Paper X who are now stabilizing a bit here. Seeing the lean forward from Demon One. นึกว่าระดับนี้จะเข้มไหมเฮียมันก็มีบ้างอะเนาะ Looking at the speed site, they are going to be tested time and time again here. Paper X making no subtleties of this. Team one off the showstopper, found himself a kill. Everything's here. Going to follow up the Trailblazer. They're going satchel through. Oh, this tons of space created. Oh. Found the kill. Com over delivering and Ethan trying to keep his head down. Jorgamo dives in, tries to save his boys. อาการไม่ดี But now the spike left in the hands of EG. โอ้โหดาวัยยิงทุกอย่างเลยไอ้เหี้ยยิงคนด้วยได้ไหม Overwhelmed EG. Oh no. EG playing with a very different pace. EG เล่นด่านนี้ดีว่ะ Across the board. พอละ Different approach. Happy to take these scrappy engagements. Go blow for blow with Paper X. We'll force a timeout here with a 4-1 scoreline. Paper X going to be left scratching their heads. Funds are really starting to dwindle. Ultimates, yes, but haven't found much success yet outside of creating opening engagements. And even then, they're not really converting that towards rounds. No. It was quite interesting, an interview with Potter prior to this when discussing facing the likes of Paper X and kind of discussing the ability to have to be fully committed to this. Any indecision, they'll win. Anytime you second guess, you hesitate, there is a chance for Paper X, they will close that gap, they'll win that fight, they'll play to the pace they always will do. So interesting to see that EG have more willing to brawl as that's the คนแม่งนั่งเล่นเกมทุกวีทุกวันเนี่ยต้องเข้ากรมทหารรู้ว่าก็หวงเหวงอยู่เหมือนกันเหรอวะต่อให้จะบอกว่าทหารที่สิงคโปร์แม่งไม่ได้โหดเท่าไทยหรือดีกว่าไทยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องจากคอมที่เรารักไปเกมที่เรารักไปมันก็ต้องนิดนึงนะนิดนึงอะมันต้องมีนิดนึงอะนะ Yeah, I was going to say if Mind Freak keeps the sheriff, he swapped out to a stinger. They are forcing. น่าเศร้านะ Yeah. They've got ult, maybe a little set piece in mind they want to bring through.
with the odds they have, I don't mind it so much. But again, I don't think any phrase could be more applicable than high risk, high reward. They need a bit of this to work out. Otherwise, it's 5-1. You've wasted your ultra monies in the bin. It's the trademark of PRX. โชคดีเนาะ And a big adjust here. 4 players แม่ง stacked towards มา A พิมพ์รัก for ลุงตู่ในช่องกูตอนที่ช่วงที่มี Curious of เลือกตั้ง what information he's relaying. รักลุงตู่ You already see Boostio headed back across. I mean, he can sort of just play in spawn if they have something incorporated around the orbital story. Yeah. Look at this. I thought Jordan was going. Yeah, I know. I'm just like, wait, is he actually pushing this one? The flash turn, Demon One back to it. The paint shell, look at the damage that could have done. Already doing a lot. The player who's slipping forwards, Ethan. Sat in the corner, set into motion by Demon One. That's his chance to escape. Forsaken now. ตีโค้งมาสักไกลเลย PRX have the opportunity to win in this round. เต็มหัว Where do they pivot to? They don't have the smokes left now. They haven't achieved anything on the back of the window created of Mind Freak smokes being invested. The flash didn't catch. But look who's here, Jorgamo, get out of it. Cleared, fantastic from something. Next in line, even this one's become critical. โอ้แม่งเบรกดี Counter flash comes in. โอ้น้องจริงต้องมาเล่นคนเดียวแล้ว Standing that look to his เหี้ย feet. Not to be the follow-up. ไอ้เหี้ยข้ามไม่ได้แถมตายอีก Where's Divide? Trying to invest a flash. Great work for PRX. 10 seconds though. อุ้ย They got to get it done เหี้ยเหลือ now. 2-1 เฉยเลยว่ะ Down and Demon One is watching. Eyes trained on this. เหลือ 2-1 เฉยเลย Looking for a fair fight. Winnable There's นะ not much fair about this one. ร้อน A ร้อน moment to play. พลาด Shot เฮ้ย missed. A quick slip เหี้ย out กี่รอบ though. Mindfreak gets to reposition. Still not certain about com. 8 bullets. Has to มี find พิษเขามีพิษ opening headshot potentially. ป้ายพิษไปก่อน1 ที Little bit of a gap to ป้าย play พิษ with. ซ้าย Not โอ้ much, and that ไม่ gap has been closed. He had โอ้ to try and try as he might. EG playing in เนี่ย unison. พิษมันเยอะ A อะดิ nice attempt from PRX, but it wasn't enough to keep control of the map. I mean, it's just heartbreaking the com still at this stage of the round. There's 2 snake bites to force him out of the corner. หลอมๆเลย 2 พิษ Busio's ซ้ายขวา first shot. ไม่มีที่เล่นครับ I mean, this โอ้เจสัน something. นี่เห็นไหม Yeah, Nee, Busio nee. shutting down มึง the รู้ shot เหตุผล stopper. อย่างที่มันไม่มีเสียงอเล็กอะ Down you go. ที่มันด่าทั้งวัน That was, I think, what, ด่า two ทุก of ก the ริยาบท showstopper there and Rolling Thunder, right? I mean, we have investment again as well, but what the fuck อู้ fuck fuck. It อยู่แค่นั้น It นะ just feels a little desperate right now. มันมีไม่ได้หรอครับ This makes for very uncomfortable viewing if they don't find a round here, Lauren. See the pressure starting to be building towards the side. 4 players stacked in for EG though. Jorgamo denied on the first try. Jing gonna เฮ้ยไกลไป the man เฮ้ย combo เจ just สัน stunning in his work. Jing with another essential trade, gonna keep some safety on the site to maybe facilitate the block. Maybe โอ้ not. เกือบไอ้เหี้ยถ้าเมื่อกี้หาย This 2 time by แย่เลยครับ Boostio. Pausing for thought as Ethan can now come back around. Something's in danger. He's so low HP. Smokes have dropped as well. Which gives Ethan a little bit of an advantage in รู้ this ตำแหน่ง situation. That's big ปา from เนต Jing ไล่ now identifying the position still. ไล่ไหม Demon Mày One's still lại got to do work here. โอ้กลับไม่ได้ละมันติ๊กด้วยมันติ๊กแล้วด้วย มันอยู่ในนั้นแหละมันติ๊กแล้วมันล็อกโอเค Moves first, trying to isolate towards เรียบ Ethan, ร้อ but Demon ย One's เนี่ย got เสีย him. ชีวิต Catching that cross and now Jing with it all to do. Oh, he's found เฮ้ย first. อุ๊ยแต่ปืนสู้ไม่ได้ โอ้โหไอ้เหี้ยโดดแฉลมนิดหน่อย คือกะไม่ให้สบตากันเลยดิ Unable Ây to da. strike back on the board. นี่ไงใครถามหามันในสัตว์มันมาแล้วเนี่ย Beautiful way to close out. Demon One starting to land shots now with the operator. Com goes huge under so much pressure after Jorgamo falls. แม่งฮุกแม่งไหว Still มาก here to คือ again จะ counterbalance กระโดด this, แบบ get แฉลม Forsaken ดูนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย and Divine in this แม่งเอาเลย situation. Like I said, โอ้โห PRX unfortunately it's another ไอ้เหี้ย example โคตร where คมเลยว่ะ even in that 20-second window with Mind Freak smokes เร็ว down, มากครับ they don't เร็ว get the นิ่ง plant in. The despair starting ผู้ to สง show. สารอเล็กว่ะไอ้เหี้ยแล้วไม่รู้จะคุยกับใครด้วยไอ้เหี้ยมีอยู่คนเดียว A 6-1 scoreline here for EG, who are looking dominant. Forsaken. ไอ้ก้าไม่เข้าไปนั่งเป็นเพื่อนปะกล้าบอกอยู่ทำพี่อะไรมันด่าทั้งวัน Cornered in the reaggress EG. โอ้ย Looking like they want to get into โอ้โห things ยัง as ได้ well. ครับยังได้ดีที่สุด A ละ 1-for-1 trade. Hold on. Boostio lost and Jing. Oh, Oh my Jason. god. Forsaken's gone เนี่ย down. เจสันโยรู้มันไม่ค่อยจวดเลยว่ะ Look at the damage that man's doing.
He just keeps peeking. Zero respect, pure confidence. Gone waiting. Smoke's dropped. Oh. As is Mind Freak Divine out. There's nowhere that feels safe. A chance at a plant, maybe. 48 seconds. How much can one man do? He would love a kill here. ไม่ค่อยจวดเหมือนเมื่อก่อนเลยโยรุเจสันน่าจะเล่นยากครับแบบเหมือนเขารู้แบบมันก็ค่อนข้างเล็กด้วยเอาจริงแต่ตอนการมันอาจจะปั่นป่วนเข้าวาร์ปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหลอกแต่ตอนบุกแม่งเขาน่าจะรู้งานกันหมดแล้วดักได้ It's a gamble at this point. ด่านการบูมใจเย็น The เพื่อน flash, yes, he now knows this on and shall become. ปีศาจ He's not going to let จ this บ slip. Look at this. 11-1 This อย่าง is นี้ก็ไม่ไหว just นะ excruciating for Divine. แม่ He can't find these kills, โอ้โห and EG slip into absolute discipline as PRX สวิงไกล begin to despair วางเป้า at แคบ 1 ไม่แคบ round to 7. เอามา Beautiful crunching showers here. Utility comes flooding through. Said Jorgamo just keeps swinging. Refusing to back down. Yep. มึงดูหน้าอเล็กก็รู้แล้วอ่ะมึงดูหน้าอเล็กก็รู้แล้วอ่ะ Time out here from PRX, burning both ดูหน้าอเล็กก็ by รู้แล้วอ่ะ round 9. แบบนี้ Struggling here. I mean, dare I say it's looking at the economy, being a little frustrated with some of the decisions in the game, Sure. because they're in a situation again here. It's going to be Stingers, Sheriffs, Yep. maybe. They don't have the same benefit with a similar purchase we saw a couple of rounds ago, but they have a showstopper on a Rolling Thunder off the rip. You're right. They have an orbital strike. Want to find for Forsaken and Jing, sure, but that's the first hurdle. I don't feel like PRX have got past the first hurdle in these rounds so far. No, they're definitely struggling to get that activation here. Not even seeing the individuals find that impact. Harder to make it work. Credit to EG for coming out looking fantastic, obviously, but this composition was a little bit of a surprise for us, and I don't even want to blame the comp on this either. It's not been the worst part of this. It's not been able to find what they need. And they go back in, and it's Sheriffs. ตอนพักคือคุยกับคนได้ไหมคุยได้ไหมจะได้นะครับได้ I don't know if they've got a pocket piece built around this. We maybe try and get Jing into a position here to find a kill for Stinger. You know, I mean, you know he's good for one. Again though, draws out the pain shell, the boom bot, fault line. Dean one's back on the angle already. I mean, he เกือบ wasn't ตายแล้วไอ้ expecting เหี้ย something to ซัม back ติง up as ทาม well. มิ่งโคตรดีหลบไป They're sticking around. เย้ They're willing to disrespect the ดีนะไอ้นั่น pretty clear. มันส The ลับ only surprise is Jing is going to close enough towards Jorgamo, and this 1v1 has been going. เอามาดิ Jeremy Jorgamo's way. That's a nice. เอาแฟด finish. ดีจัด Flash is เอา fantastic. เอา Forsaken taking over the site now off the back of a เอา perfect flash put into place. ลาวโมเมนต์ต้อยครับ Plant now and the time on their side. A 5v3, a couple of upgrades here and there, but a chance made. You think going to catch Mind Freak on the way back out? 3v4 now for EG. Oh, this angle. Jing could absolutely shut this down. Oh. Oh, โอ้ spotted though. ยไกลไปจริง Just lost that chance. ไกลไปน้อง Forsaken's found team one. It's much better though. Forsaken activating สวยเหี้ย something's there. ได้ราวนี้ครับได้ราวนี้มาครับ ได้ราวนี้มาเลย Off the back of some wondrous work coming in towards Lamps, ถ้าราว clearing นี้ on กลับเลย through. กลับมาแล้วกลับสู่เกมเลย Beautiful. Outdoing Jorgamo, forcing him away. A lifeline here, Mike. Definitely a lifeline. A very slow approach here. With a lesser purchase will อย่าโดนไอ first round since round 4. let's go เล็กชอบ อย่าโดนไอปีศาจตัดก็พอครับ มันใช้อันติแน่นอนราวนี้ The ultimates here just ถ้าไม่โดน missing one for a คิดว่า fullback. น่าจะกลับมา 7-5 ได้ Ethan one away from the Seekers already. The pit invested here. Shut down towards B long. PRX testing the waters. Steven's anyone willing to take the bait towards showers? Not the case. Ethan มันกลับง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ sees nothing. Obviously, going to note the shots, but that's about it. ไอ้ยี่นี่แม่งชอบขวางท่อด้วย
ไอเศษขยะตัวเนี้ย Try and figure out where this PRX side is going, and it's มีปัญหาอะไรไหมโอเว่น This is very uncharacteristic for PRX, obviously. So, is there a challenge towards the pit? Surely not. Forsaken. We're going to pave the way here. เอ้ยทรงเหมือนจะโดน Trailblazer will come through. ไม่โดน How ละ long is he standing on this? This man, he does have. โอ้รออยู่แล้วครับรออยู่แล้วครับเซตอัพนี้เฮีย That's the side เฮ้ย oh my god, the counter, the ults right on top. คือรออยู่แล้วครับอันนั้นลงมาหวานอยู่แล้วอย่างนี้ Defending this with his life if he has to. They want to get that plant down backline though, going to be tested by Com as well. อุ้ยเต็มตัวเลยเมื่อกี้น่าจะประมาณ400ดาเมจนะฮะ They pause for a second. ใส่เกาะ2ตัวยังไม่อยู่ Can Com deny this? I'm seeing the jump up as well. Jorgamo trying to close the gap. เฮ้ยชิบหายแล้วซัมติงช่วยซัมติงด้วยสวยใช้ของดีครับเบรกดีแล้วมาแล้วครับดาวไวมาแล้วครับเป็นไงโอเว่นเฮียอย่าขวางท่อเข้าใจไหมโมเมนตัมต้อยมันมีจริงแล้วจนเนี่ย just to get another 2 on the board. The TP from Forsaken. Just come on. I mean, it's so well crafted. There was no escaping for Demon One. There really wasn't. I guess those 3 rounds were enough, right? EG have felt the pressure. No more of that. Barely any more rounds to run into this, but ต้องกลับมาเน้นปืนพกก่อน They've broken the money. ถูกต้องครับปืนพกเรา They were 1 away from the Seekers, and that would have been a ค่อนข้าง full กาก deck in terms of the ultimate. เล่นไปแล้ว5โดนไป4 Everything is thrown into that round. เหี้ย What do they have coming back out? Demon One can get a rifle. Ethan can buy. I'm looking at Boostio, who's going to be lacking. Tom might struggle. Obviously, Jorgamo down on the stinger. ถ้าครึ่งหลังโดนปืนพกอีก Judge, but still, นะ far from ideal. And in a wild turn of events now, PRX have a little bit of a กากเวลาเล่น5โดนไป4อ่ะว่าดูไม่ดีเลยอ่ะถ้า5โดน4อ่ะ but still สัก3กำลังสวย I mean, if they somehow come back to a 7-5 half here, it's ครึ่งไปอะไรอย่างเงี้ย it just defies logic how they fought back in. The grit and determination to be able to do this would be wild. They've got a full purchase, no ults to depend on. I think they're 1 off from Seekers, a couple away from Rolling Thunder, but that's neither here nor there. มันต้องดันแน่เลยว่ะเป็นเล็กแม่งดันแน่เลยปืนพกอ่ะเพราะมีโยรุเว้ยมันต้องเล่นเพลอะไรแปลกๆอ่ะแล้วกูเดาว่าถ้าดันไปแล้วจะไม่เจอเขาแล้วเขาจะเข้าอีกทางหนึ่งอ้าวดับ Now they're going to lose Jing on this one. That's a problem. That's a rifle in hand too. ฟังกินออกไหมไม่ออกครับ Upgrade. แล้วแต่สำเนียง Curious. Any of the audio cues or note any of the players. Something will be leaning back here. ถ้าคำที่มันง่ายๆมันก็ออกอยู่แล้ว He's in trouble ใน though ชีวิต because ประ they've taken จำวัน too เลย long here. Forsaken's ahead of this and forced away the flash in unison. Buys him a little bit of time. Oh, and Jorgamo, come on. Nice shot, but something's got the trade. A 3v4. Keep in mind the weaponry, the flash to a device, something with a full kit here. He can be critical. He could change this game. ถ้าฝั่งนู้นขอทำเอาเราพูดได้ดิ The flash through, perfect from Divide. The site looking safer by the second, but Boostio on the way. And speaking of time, that's the spike down. อ้าวนี่ฝั่งมันเหรอ Potentially come on the punish. And now Mind Freak in the 1v2. He's on 13 HP. แล้วดูเลือดร้อนดิ What's he meant to do with this? ชนะได้นะเพราะฝั่งนู้นก็ไม่ได้เหี้ยอยู่บนหัวเลยอยู่บนหัวเลย Closer look for anything, anyone to give him an inch, but they've taken a mile. EG turning it around in a thrifty. What a crazy turn of events. EG respond with a round. When they basically had nothing to bring in here. แล้วมึงคิดดูดิ8-4แล้วถ้าโดนปืนพกอีกอะ No right to find an 8th. ค่อนข้างแย่ Give PRX to Rolling Thunder, the Seekers for round 12. ก็เลยต้องได้ปืนพกครับสำคัญมากซึ่งสถิติที่ผ่านมาเป๊กเราค่อนข้างแย่ครับไม่รู้จะได้หรือไม่ต้องเน้นหน่อย
And it looks like a pace change actually from EG. Straight down B long, but Jing's going to take maybe the space. He's going to surely hear this. Wait, they're taking a look. โอ้โหไม่ทันได้ระวังตัวเลย ดาวไววิ่งมาตายง่ายแน่เลยแบบนี้กล้องไม่ได้จับเย้ยชิบหายแล้ว 93 นี่นะครับก็เสียไม่มีเซนติเนลGet an opportunity to find some space on A. Com has just been playing contact towards spawn. The plan all along for EG. Forsaken could catch Jorgamo. The spike is tripped. Okay, could. Yeah, man, doesn't. And now it's on Mind Freak and something. And yes, Mind Freak's got space. But as you know, sat here waiting for this the whole เขาดักรออยู่แล้วครับคือเขารู้อยู่แล้วว่าไอ้ยันนี่มีโอกาสไหลมาดูมันเล่นดิไม่มีทางครับเขาปิดโอกาสที่เขาจะพลาดเลยแบบโดนยิงฟรีอะไรเงี้ยไม่มีเลย EG on the adjust they've cooked up has to come out from the very word go ไอ้ยันนั่นก็มั่วเนี่ย form of aggression any proactivity across the map EG so far have been flawless in terms of the reads in terms of the setups ไปแล้วครับนี่มันต้องเล่นอะไรแปลกๆโยรู้อะนี่นั่นมันเก่งตอนการครับโยรู้อะมันแบบมันโยเยะได้มากกว่ามันเล่นกับวาร์ปเฮ้ยไม่แฟร์เอาเหี้ยเกือบตายห่าแล้วมึงThey can work for this. Flash to stall, rotations on the way. 3 players trying to come on over. Forsaken good for it. Fantastic. ตายเฉย Bustio goes down. The com does get the trade. เฉยเหมือนกัน No follow-up. They've noted that no one else has come out. They still at least have one player watching this push, watching this cross. They've stalled out EG. นี่ขวานขึ้นช้าไปนิดนึงครับ My Freak มันเพื่อไม่ตายนะ It's okay โฮไว้บอมนี้แหละโอ้ยจริงนี่แหละลาวที่ต้องการมาแล้วลาวที่ต้องการครับกลับมาแล้ว That's the pistol round they needed that could get them back into this matchup. It was very, very similar to the same round we saw from Evil Geniuses. อย่างนี้เท่ากับสถิติเล่น6ชนะ2ถือว่าโอเคอยู่นะฮะไอชนะเพิ่มทีมขึ้นมา1นี่คือเป็นสำคัญที่เฮี้ยset up here with 2 towards showers. The smoke will go down. Retrieval of the orb. Clone sent through. Something. ไอ้เหี้ยยิงไปโดนในปีศาจเฉย Fantastic. But now Bustio and Com try to do a little bit of something, but. อุ้ยแล้วรู้ตำแหน่งครบแล้วครับรู้ตำแหน่งครบแล้วมาแล้วจ้า Maybe Bustio with the sheriff could get. ใจเย็นอย่าเสียเยอะเก็บปืนไว้เล่นบ้าง They've got it to hand. I don't think Bustio is going to get much more play on this. เราต้องเน้นทุกราวครับเน้นทุกตัวด้วยการเงินต้องมีการเงินต้องได้ครับมันจะได้ยาวๆโอ้ยเฮียทำเมื่อกี้หัวกระพือนะมึงยุ่งเลย That's 3. Now there's a little worry. There's the judge exceeding the first by. They have closed the game. แต่ชนะแหละถ้าคอร์สไฟแบบนี้ชนะแหละ Something. Weathers the storm, gets him out of danger, and the scoreline's not looking so bad anymore. ถ้าว่าโลแข่งโบ7หรอก็ไกลปูดิรอเฮียล่ะแข่งโบ7See how PRX do decide to carry. Obviously the judge singing here for something in showers. แม่บอกอินเกมลีดเดอร์มีสมองระเบิดมั้งอะคิดนู่นคิดนี่ตาล้าแบบพวกนักยิงแบบงงเหนื่อยครับเหนื่อยเกินไปครับไม่มี The reliance on converting this bonus. Wondering
how far Forsaken was going to take that, but it's double stack Tortuga that's getting my attention now. Jorgamo, easy. แล้วมึงลองคิดถ้าเป็นตัวจริงวิ่งเข้ามาทำไงวะนะ It's a tentative start, caution being shown. อยากให้เจสันทำสักทีวะ Flash ain't going to really dissuade too much. He's going to lean forward. Judge ready. Sides against sticking around too long. Scout destroyed. EG unable to pin anyone down yet on the side of PRX. Well, if I say that, Forsaken will fall. That's Demon 1. Dry up short, actually. อย่าปีศาจเปิดเจสันไปยังไงวะนะ Mind Freak is close enough to น่าจะเปิดแบบค pick ม that back up, filter it back through. And EG creeping closer. Spike is here. This is the commit. There's still two players on this side here. Molly going to go through Mind Freak, hoping that's going to dissuade them a little, make him a touch uncomfortable, and gives เอ้า him มาแล้วครับราวที่ต้องได้ไม่ใช่ราวที่ต้องได้ราวที่เราต้องการอีกราวหนึ่งฮะโบนัส towards this Mind Freak again. He can't do it again. ในทายครับ Jorgamo's got him this time. เฮ้ยเบรกหน่อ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 ยหลังจะถึงแล้วเบรกหน่อย Trying to get ahead though, getting aggressive, and EG just clean house. เบรกไป3ไอ้เหี้ย Double digits มึงใช้สกิลเบรกสิเหี้ยเอาตัวไปเบรกก็หมดดิ Said you're 30 seconds pinning your left. hopes on a bonus round conversion here because เอาตัวไปเบรกให้หายไป still a bit of a gap for PRX to try and 3 close. เย็ดเค Where's that from? That can't be from in here, surely. ตัวตึงมาเลยเหรอ Bigger reaction than 10's มาทำไม got? วะ Yeah, I think so. Damn. Must be nice. มันเล่นเหรอ 10 to 5. Focus back on the game now. PRX, another challenge for them. 10 rounds. เนี่ย That's funny. เศรษฐีโนหนึ่งโลกมานั่งดูวาโลแรนต์ว่ะโอ้มา I can't quite tell what they're saying. ตัวจริงใช่ไหมไม่ใช่หน้าเหมือนใช่ไหมเมื่อกี้ Thank God. ยืนยันอีกทีดิ I need more side tone. ตัวจริงใช่ไหม For EG though, trying to indicate a ชิม little มาทำไม more วะ presence towards the safe side. มันต้องมีอะไรสักอย่างไอ้ตัวเนี้ย See มัน where ต้อง the มี bulk สัก of อย่าง them are going. And there was a ชนะ little bit ได้ of ไป red ดาว flag อัง there. คาร Saw the TP. ได้ไปดวงจันทร์โอ้โหกูแพ้ดีกว่า Accepting. กูขอแพ้ดีกว่าไอ้เหี้ย Tries to get ahead of that. That's not going to work out. EG get that first draw of blood here. And they follow through though. Stalled. I mean, baiting out, waiting for the rotation, allowing a couple more seconds to pass before committing Okay, to the they're going. TP, but something hasn't budged. Neither has Jing. Rolling They've got the thunder here. rifles. They've got rifles. They've got ults, and now they've got a couple of 30 seconds challenges left. heading their way. 25 seconds. EG need to stick the landing. And Jing standing ready. Paint shell over towards Showers, but he looks back towards short. Forced a little Wait. deeper. He's got to be เฮ้ย careful. And the re-aggressive. เฮียเราโยงมาหมดเลยโอ้โหอุ้ย อันตีเบรกได้ไหม This will give the ทันไหม Oh my god, the rolling thunder's going to cancel. He's got to get the plant. But Team Oh, underneathไม่ them, ทัน the ว่ะ bodyguard duty diving โอ้ over เรียบ there. ร้อยแบบนี้ EG standing up to the test. Holding Yeah, firm. That EG all ขา I เข้าไป thought ข้าง was the นึงไงไอ้ end สัต of ว์ them. Minha família, we won't lose. I mean, it can't get sent any later. That was as late as they could leave it. EG play the timing perfectly here to have 2 chances to plant the spike. But it doesn't even matter. EG find everything อัน they ติ need. เสียเบรกไม่ได้ครบสูตรเลย That's a prime gaming flawless. To put EG on 11. Let's go. Good. PRX back down to a broken purchase here. SMGs, a couple of sheriffs. Forsaken's ult, but that's about it. อุ้ยแต่คนดูวาโลแรนต์เยอะนะเว้ย Might be tipping those scales กี่คน here. วะ And now they'll be 200,000 forced The nade's perfect. See. further 400,000 forward. And the ไอ้เหี้ย spray 3 คนนี้รวมกัน pretty with the 400,000 jab stun. Jorgamo with 2, Boostio with the third. นี่แค่ 3 คนนี้นะ ไอ้ 3 ช่องเนี้ย 400,000 นะ และอีกมาก EG มาย taking that last map personally. Didn't like that activation coming out from something. Want to put him right back down. And PRX unable to springboard forward. Not going to happen now. EG looking for their 12. Looking to get onto that map point. They want this. And สู้ they're ไม่ gonna ไล่ this round. Prime gaming flawless to get them on the verge of taking โอ้ my Back.
to find EG on map point. They have just โอ้ย elevated in the last few อย่า rounds. เหม็นจัดแต่มันยังได้นะ Looking to continue those same sort of trends we saw on Split, where they're happy to get aggressive, just look for an engagement and commit to it. And you mentioned that commitment earlier on. Yeah. EG are doubling down. We're starting to see that come through here. Again, PRX do have a buy. They've got some key ultimates. This could be huge for them. A chance to deny, a chance to hold on. Maybe build back, who knows? But EG relentless. Look at this pace from Jorgamo. เร็วมากอ่ะเร็วแล้วแม่น The next map, he's looking at Lotus already. ไอ้ EG เนี่ย with 3 more to หมด fight. รูปเลยว่ะ Body แล้วดูอันพิดิกจัดอ่ะ bomb zipped up, อัน and พิดิกจัดอ่ะ Free looks dead to right. โอ้โหโอ้โห Unbelievable นี่ไง performance. แดกไปดิสัตว์ระเบิด It's อ่ะ all on Jing, and it's Yeah. not going to happen. Diva 1 signs it. EG delivers it. They take the ห lead มด in the หมด best หม of ดแบบนี้เขา five. ดีกว่าจริงครับ Series advantage, เหมือนเดิม map ปืน advantage, พก but now we come down to Lotus. It's going to be PRX แต่ไม่ได้ต้องทำให้ได้ EG on the defense. We go one more time. มันจะได้เปรียบบ้างไอ้เหี้ย You gotta feel like the wind is in the โดนเขาอย่างเดียวเลย for EG. An opportunity here to come towards a real comfort pick for them of late. มีคนได้เสื้อแล้วดีเซลไว้หรือยังโอ้ย Here in Los Angeles, did go to an overtime. อันนี้ไม่รู้อ่ะ What a treat that would be. Sort of a PvE mission to start things off. Retain 2 orbs. Forsaken will have control of potentially the third. Look how close they are to the side before contact. It's going to be Ethan on the chopping block. The paranoia is perfect. Forcing him away. You can see Forsaken. Oh! Adding insult to injury. He's still standing. Finally goes down. นี่มันอะไร What's left a 2v3 and it's มึงจะโดนปืนพกให้ได้ใช่ไหม taking away something, and as you said, the spike's not down. They haven't solidified this site. It's not necessarily 30 comfortable seconds just yet, and left. that's forced Divide into an unorthodox plan here. Booster has found a kill. Jing will Oh. fall. Divide will respond. โอ้ยเหี้ยยิงกันนานนาน Two. ไอ้เหี้ย Divide with a 3-piece to kick Lotus off here. แม่งยิงกันนานชิบ Exactly หาย what the doctor ordered. You wanted confidence, you wanted momentum. That could be the start of it. The shape of things to come, who knows? Look at that. Those 3 were everything. Because that didn't look good on the site, Mike. If The I'm white honest soy here, naan before mạc that plant went down, it looked like EG had done just enough, but I mean, not with Divide standing. how is Ethan finding a kill? Shouldn't have done. Blinded, the paint shell raining down on him. One that almost makes that a reality for EG. Very well invested round 2 purchase here from PRX. Jig out of raw farms, 2 away from the showstopper now. Com is going to be sat quite far away, and Forsaken could be far away. Yeah, good for 1, good for 2, Ooh. good for 3. เฮ้ยเหลือหนึ่ง Back to back Forsaken วัดสุดดีว่ะ makes mincemeat out of EG, who couldn't quite close. คือ the เหลือหนึ่ง gap. กะแบบสู้จนตัวตายอ่ะ Bye bye. PRX, beautiful. This is really clean. This is lovely from them, just to really ensure safety after that first round. เยี่ยอย่างน้อยก็เซฟปืนหน่อยเอ้ย ไม่จำเป็นต้องตายให้เพื่อนเล่นก็ได้ Opportunity to even find an exit here. เฮ้ย เพิ่งเห็นเจสันเล่นตัวนี้เหรอ So with how well invested this was, you don't want to see PRX necessarily charging down the skill, even though Jing is 1 away from the showstopper. เฮ้ย Free to add ไอปีศาจก็เล่นตัวนี้เหรอ the orbs. No real pressure Yeah, to do so, and a prime gaming flawless here in round 2, Lauren. PRX off to a flying start. This is fantastic for them. I don't think they could be happier with it. Nice little confidence booster. Some Eco Cobra moments, yes, but you'll take them. You'll take them because it gets you feeling into the game a little bit more. Divide doing really well. Forsaken pumping up the numbers. You're getting really close to the showstopper coming out for Jing. You're 2 away from the Divide. I think 3 off from those Seekers. So these are really key pieces. Not quite there though for this round. Now do you see a challenge on the ult orb, maybe to deny that showstopper coming in? They look hell-bent on this one. What do you want? Very close to the zone. Surely they're screwed. How is Jorgamo alive? I don't know how
he escapes that. Absolute Houdini inside the smoke. Jing will try and respond with the showstopper. Doesn't find anything. เอาหน่อยเว้ยได้เปรียบหน่อยเว้ย มาดิสัตว์ตรงนี้บนนั้นเราต้องได้ตรงนี้ Playing over by Waterfall. Maybe there's still a chance for him here. Third man far away. That is still Forsaken. Spike planted. Spotted. Oh my God! What a snap. เฮ้ย Takes away mine. ฟิก Now the final สโมก two. คุย One was not near to this, Mike. He's on a late สูงจัง flank here. No surprises there. Busio trying to run the clock down a little bit. กูนึกว่ามันจะลงมา Secure what he has. ค้างเลยเฮีย Just the right time to spot down the flank. Okay, well they found one that's going to force Forsaken a little bit closer towards the site itself. Com now wants to try and toy with that angle, see if he can play around. ได้ปะเนี่ยไอ้เหี้ย2-2เฉย Other player. The fight's there. เออ And it's on Jing. เป็นไปได้ Himself, the man of the moment. God, โอ้โหไม่ว่าเล็ก but the timing, Mike. ว่าเล็กง้างกันเนี่ยช็อตเนี้ย Absolutely does. แม่งง้างแน่ช็อตเนี้ย Ridiculous retake from EG. Between Busio and Com, a crucial kill onto Mindfreak. Busio just slows things down. Regains control of the situation. Spike planted. And the composure ไอ้สโมก on หาไป display เหี้ย here. 3G to find their first. Nice, boys. ไม่ง้างไม่ง้าง First, to break back in here for EG. เล็กบอกโอ้ไม่ Operators out for something. This could be very impactful, but look at the rest of the map. You're going to have Omen split towards that C side of things, and you've got the 3-play stack working towards B. Getting the lay of the land here. They're going deep on this Ching. Couldn't quite snap back for the first time, but it's Forsaken. You won, Second you won. time of asking. Ethan now สวย removed. He'll come through Jing, nice and healthy เปิดดีครับน้องจริง for that first engagement. Something Hey. not necessarily been ของจริงว่ะพี่บุ้ม given any contact Ah, here Leo. yet, but also the operator Allez, hasn't been noted. Oh, Busio หรือว่าของจริงดูครบทุกคู่ just on the brink. มึงก็สนุกเลยนี่สัตว์เดี๋ยวนี้ไม่มาชวนแล้วพี่เพิ่ม Doesn't have a snake bite to slow this down. And now he's got the pinch coming in. That's really yeah. uncomfortable. He's going to go down. Jugmo Dude, did win he out of the can't spikes. go There's still a chance they can do some damage to this, but the site has been won. PRX can Yeah, get that you bomb didn't down. like There shouldn't be my- muchพี่เล่นรัดอยู่ to ป่ะ delay. พี่ Jing is เล่น holding ทุก onto วัน his doorway. It's ใช่เหรอ something ไม่ส่งไม่ซ้อม to เลย deliver that 3-3 ไม่ชวนด้วย to the chest. ได้ตีแล้วไอ้เหี้ย Steven won a boost. Yeah. Trying to do ได้ตี it. ใหม่แล้ว It's not ไม่เล่นกับเราแล้ว happening. PRX are gripping onto Yes, this yes, round, they Mike. were. They're not letting this one พา slip. เข้าไปไง Even one forced to head for the hills. เป้ใคร 2K วะ in the bank, a vandal in hand. Wants to try and hold on to this. เอ้า PRX เอาเบา find the third come in right back out of that loss. EG's buy round. อะไรนะน้อง So ไม่เล่น curious. กับใคร ได้กับดักแมน Jing was Keep going it. to have an opportunity at Yeah. the start of this round to Yeah. try and farmตี some ใหญ่ more นี่หว่า points again. Doesn't necessarily look as if that early intention has carried across for เกือบ PRX 80 คน just yet. Showing a bit more pace. อันนั้นอะไรอ่ะ งานโรงเรียนเหรอ The collapsing towards one of the extremities. พูดถึงกระดาษทิชชู่ Now with the operator in play, there's something sole task just to เวลาล้างหน้า control ใช้กระดาษทิชชู่เช็ด There นะ hasn't been ดีที่ much สุดนะ attention shown from EG อย่า on ใช้ that ผ้า side. นะไอ้สัตว์ So often you see them really fight แม่ง tooth หมัก and ผม nail ไม่ for that เหี้ย area, but Again, with the way the rounds have gone, EG with just that glimpse of that one round, they've been able อ๋อ to นี่ก็ post. แล้วแต่เลย They're ฮะ going to be แล้ว down แต่ in เลยฮะตาม a สบาย financial problem here. So Sheriffs, yes, that one rifle with Demon 1. It looks like their answer to this is to stack out, put 4 players on 8 and brawl. Well, let's see how well they handle it อืมเล็กน้อยเล็กน้อย ไม่ได้เป็นบ่อยอะไรขนาดนั้น away. I think Hey, they've read hey, this guy. stack very well. oh, Easton down to 11 HP on the other side. I think Forsaken takes a bit Hey, of hey, chip guy. damage. But it's PRX in a ปุ่มจะไปจะตัวเช็ดหน้าเหรอ กระดาษทิชชู่ capitalise, find some space on the other side of the map. Com has เมื่อ to ก่อนเนี่ยผ้าเช็ดตัวไง ratio actually Hold on, got 45 HP. Gorgeous side take. Mike, there, we might just not everything yet. accounted for. Crossing theแต่ก็ T's, สกปรกอยู่ dotting ดี the I's. Yes, they know they're up against probably a broken buy, but they're still ไล่ so ชูดีที่สุดละ methodical. One's going to go ขอ down. เขาจะตัวเช็ดหน้าเป็นไรปะ And now they Sokopok. rescind away from the site slightly, actually. Big Don't know why, yeah. they're leaving at least 2 players still towards us. The lockdown going to be coming in as well. Lockdown here, there's only one rifle in the Seekers available.
And the Seekers สิว just ขึ้น went through. Yeah, flash to force Jing away. Gap now closed, but they need to โอ้ close these kills. Boost บอดจัง first, but look at the response from something. สวย something น้อง Instantaneous and clear cut. ก็มีแต่ติงนี่แหละที่เอาให้เสมอ What's going on? เฮ้ย เฮ้ย Good God. หมดได้ไงอ่ะ ดีโอที่เอาให้เหมือนกันเนี่ย He's got so Yeah, he much does. time. Did Boost He just can't ace that? believe it. Give me his POV. Run it งบน้อย back จาก for ส us. วีท100 ดีไหมครับ ดีครับ How the hell he just got an ace. ดี He doesn't know. Give me that replay, ดูที่ please. เมอร์คูล่าครับ They had one rifle. ถูกใช้โค้ดพี่ด้วยลด Okay, ราคา fair enough. That's a nice start. โอ้โห Oh my. ไอ้เหี้ยลายเดียวกันหมดเลยปะเนี่ยแบบแทบจะไม่ต้องขยับเมาส์เลย3ตัว Nice. What วันนี้เป้าจุดเป็นเมตาเหรอไอ้เหี้ย Yeah. my God. ป่วย Same. ใช้ทุกคน I agree. He's already got 6 out of เออโลกนี้แม่งเป้าจุดไปละ 50% What a เกมมันวิธี ridiculous การยิงมัน round. ทำให้เป็น And, เป้า and จุด Booster had some of his biggest tests on What this would- map historically. He's been bullied off this map. But now, what a time to come alive เปลี่ for ยนเป้า him. เร็วกว่า Operator in hand. We've seen that dabbled with in the past. Now, PRX, they're going to be reeling a little มัน from มอง that. ไม่เห็น It's เป้า gonna ทำไง be a วะพี่ sour taste in the mouth, isn't it? ก็เพิ่มให้ใหญ่ขึ้นสิ เฮ้ยเป้ลมึงโง่ปะเนี่ย A deterrent for PRX to slow things Oh, downมันเล็กนะพี่ just a little bit. Something. What is that? หุ้ยเชี่ยมุมอะไรวะน่ะ อุ้ยเหี้ยอะไร Ridiculous. อ่ะ ของจริงว่ะ Knew something tech just dropped. เฮ้ย He's found a kill from it. แพทใหม่ทำไม่ได้นะ Garcia. รีบใช้ Oh, Booster's เอาแทงมั่ว punished. Sight looking แพทใหม่ใช้ไม่ได้นะ ready for the รีบ take. ใช้รีบใช้ ไม่ได้ไม่ได้ละ ใช้ไม่ได้ละอดละ Still clear through carefully just in case. But that sight's all theirs. มันได้ด้วยเหรอไม่รู้อ่ะ Very comfortable. ใหม่เลยนี่ใหม่เลยไม่เคยเห็นแน่นอน Utility, one kill off the showstopper. Mind Free can't turn it yet. No, Mindfreak's in an awful position. ไม่มีใครดูหลัง Rifle sticking out. ไม่มีเซนติเนล A little nervous because they're locked into อุ้ยแล้วมีอันติ And there's ชิ a บหายแล้ว shot. แล้วมึงอยู่กันเป็นก้อนเลยเฮีย Jorgamo can do so much damage here. pressure from Tree. Gonna clear that through. But the other two haven't been able to make it really towards the เอ้ย site. เอ้ยเอ้ยเริ่มกระจายกระจายเริ่มกระจายกระจาย PRX fighting for that CT space, and now let's see who gets the connection. Oh. Jorgamo still with a rocket to กล้วยเลดดิฟ Trade out takes down Common, now it's all on Jorgamo. A 1v3, Ui. a fabulous attempt. เหี้ยดีนะ But มึง nowhere near enough. มันระแวงต้นไม้ถ้ามันรู้ว่าไม่อยู่ในต้นไม้นะ คือถ้าต้นไม้เคลียร์นะจบเลย แม่งระแวง POV. ไม่ยอมใช้บูมบอร์ดเคลียร์ต้นไม้วะ Horror show. ช็อตเนี้ยทำไมวะ It's just beautiful. เล่นไม่ดี Something. เนี่ย ไม่มีเวลาให้ถึงไงอาติเข้ามายิง นี่ ห มั นึ่ น ง ใช้ไป ฟูล แล้ บอม ว เออถูก Oh, yeah, มันหมาย no ถึงว่ามัน idea. ใช้แบบ Poor เพื่ออัน old ติไงไม่ได้ใช้เพื่อเคลียร์ต้นไม้ มันใช้ไปก่อน มันใช้เสร็จแล้วก็วิ่งมาปาเนตต้นไม้ Tough ที way for the round ก็บอกว่า to ใช้เพื่ออั start นติ there. ไง So มั่ว ใช้เคลียร์ต้นไม้ แล้วก็ไปอันติในไซส์ PRX ยังไงก็อยู่ในไซส์ capitalize on control เก่งปะ towards พี่ A. เก่งเก่งนั่งดูกับกูนะ อ่อนในเหี้ยทีอะ Couple of rifles here for EG though. ใช้เพื่ออันติยังไงวะไหนบอกกูดิ มันใช้ไปตั้งนานแล้ว เอ แล้ว อ ก็ ไอเฟลไอควาย to see PRX Mua here. putting up a fight here, showing that ไอ้เหี้ยรับ resilience. จบ They certainly are. ไม่รู้เรื่องรู้ Tom, ราวเว้ย however, He's dug out Back blood will so have early on. yeah, this is On a On solo the mission. edge. Look at the minimap, by the way. ครับอ้วน ใคร counterintuitive, but it works. That's an upgrade for Jorgmo to come and find. And now actually you give Com a second. ไอ body ที on the สู flank, รู้ไอ้เหี้ย potentially. Something. Careful. เอยพี่ยุทธบอกมาเนี่ย EG chomping the bit here. They want to get in for a brawl, get in for a fight, and don't challenge Busto on this site. He's gone down. Divine something in unison. อย่าโดนเราแบบนี้ Get some safety for a เหี้ยมันยากเหรอวะ Doesn't feel very safe right now. Divine on the hunt though wants to secure แค่ it. นั้นแหละ Takes away by ไม่มีอะไรหรอก Waterfall. He's given themselves พ a วกเนี้ย second. I mean, barely. Because look at Jorgamo straight here. เฮ้ย On the pressure. เฮ้ย Jorgamo, you are อะใครแฟดอะไรอะดาวาย weathering the storm. ไอ้ยาแพ้สมั้งเนี่ยไอ้เฮีย Evil Genius is starting to convert a few rounds that are very PRX-esque. A MasterCard thrifty here in round 7. มันแฟดไม่ข้ามอ่ะ แล้วโดนตัวเองด้วยป่ะน่ะกูดูละ Back of two แต่โดน rifles. แบบ Com บางๆแหละ so quick to shut this down. โอ้ยซิ่งจังอ่ะ And afterwards, PRX, although they're still at an advantage by the time they hit ซึ่ง C แต่ซิโม่ side, มันยิง they แบบ just เฮี้ยจัง can't secure it. See them desperate ป่วย to กด like นั่ง pour into ค้าง it. อะไรเงี้ย เป้ามามั่ว อ้องได้ Fighting both of these teams here. มันไส้อยากฆ่าพวกแม่งว่ะเฮ้ย A little bit Ui. dicey as well, pushing so deep. Look how far he's progressed here. พี่ดูหน้าเจ้าคิโม่กันพี่ Away from it. He's Yeah, backfilling yeah, the space so perfectly. They had no clue. Now with the paranoia saying they might try and speed up towards A. This plays in com. Still has the Viper's Pit. Just going to come through. That denies any access. What The hell was
เฮียโคตรเซนน่ะเซนดิมั่ววะเซนไหนมึง He saw something else. ไม่รู้ Apparently, มันมีเฮียอะไรวะ that is เหมือนกับ ridiculous. มั่วอันนี้มั่ว And that was the ไอ้เหี้ย one วิ่ง tool เข้ามา for ยิงโป้ง EG แล้ววิ่ง to ออกแล้วเอา heavily โดนเหรอ anchor towards a Spike site. planted. เอาแพ้เลยไอ้เหี้ยเม็ดเดียว They อยู่ locked down. EG need to pick up the pieces now. อุ้ยโดนเนท Arms เรียบ being ร้อย shattered by something. Boostio starting to เฮ้ย try to play something through. Look who's เฮ้ย bouncing in. Something gets sent away this time. Lockdown is dealt with. Boostio's out in the open. This is so dangerous. He's got back and more. Mind Freak's having none of it. Jorgmo ignores him. It's back to เฮ้ย the site. ไอ้ที่นี่มันเล่นแสบดีกว่าจากกิโม่เฮียเลยเนี่ย Holding on. โอ้มึงยังกล้าแตะบอมอีกเหรอ Is just desperate Mind to Freak's try low. and hold this. But a 1v1. A tap on the spike and the drop. Demon 1 has no idea. Mind Freak closing the gap. He's looking this way. เดี๋ยวคนนิ่ง Turns around. Time is running low. Demon 1 needs to clear him. He does. เฮ้ยทัน But ไหม the เนี่ยไม่ทัน time, it's too little. มันไม่ค่อยเอาครึ่งกันวะแปลกไว้พวกเนี้ย PRX off the back of genuinely something I've never seen. Just ถ้าเอาครึ่งมันชนะนะ it's. มาถึงเอาครึ่งก่อนเลย He's just on Yeah. autopilot. He just walks up to the pit. แม่งเกิดขึ้นทุกที่จริงเว้ยสถิติอ่ะ I still don't understand. คือแตะครั้งแรกอ่ะยังไงก็หลอก ถ้ามึงเอาครึ่งไปยังไงก็ได้ ไม่มีพีคไปนั่งดูย้อนแล้วแม่งอย่างนี้ตลอด I mean, you can barely catch your breath in some of these rounds. ไม่ถึงเลยพี่บุ้มไม่ถึงพี่อะ ไม่พวกมันคิดมากเลย And เนี่ย it's heartbreaking as well. That's the one กู thing นั่ง as ดู well. กูเจอแต่แบบเนี้ยเอาค The รึ่งเอา timing ครึ่ is งแล้วจบไป perfect แล้ว for him. Yes. Maybe something's a little ahead of the curve in that regard, but ได้เลยครับ You ผม don't expect that. เออเอาครึ่งไปเลยเฟล again, no fear of anybody. มึงยังวางบอมไม่ทันอยู่เลย From arches, pushing stairs, nothing โอ้ coming โห through from Link. อ้าวมองไม่ทันเหรอพี่บุ้ม Yeah, one kill to define that round. แล้วมันเกี่ยวอะไร อีควายแต่นัวพวกมึงอะ มันเชื่อมโยงยังไง เก่ง โดนไปดิ ควรอย่าด่าพี่กูห้องต่าง Just watch out. โดนไปดิ Don't play towards waterfall. อ่ะไม่มีนี่เฮียอ้วนมึงไงสัตว์ควาย See to kill you. Yeah, he's got radar. This man is genuinely ไอ้เฮีย wild. สะทุนหมา 3 to 5, the scoreline is still close, right? It's not like there's a huge buffer for PRX, but it's enough that they can พี่บูมกะวางครึ่งไงเฮียนี่อีกตัวไม่มีสัตว์ highlighted by the guests and all of us. กูย่อไปไว้ ไอ้เฮียนี่เอาวางครึ่งไปอีก เอา This will be probably one of the final เห็น times ที่ we've กู ever โง่กันเลยไว้ seen สัตว์ this roster as it is. ถูกน้องจัดการมัน So to go down with a whimper would be underselling how Hold on, good why this can't I lock roster on historically has been. And right now Wait, they are what? putting up a ด่ามันพี่ fantastic ด่ามัน ใช่ fight. น้อง EG on the other side claiming 3, just coming นี่ out ฟิล with ไม่ได้ time ไป out แล้วออ now. ฟไล Let's น์ see what the adjustment may be. โดนกูกระทืบไปเฮีย Showstopper now. Available. ส่วนไอทีกะยิงครึ่งเอ้าเฮียมีคนใส่พี่แล้วป่ะพี่ดี คืออะไร ยิงเจ็บไงยิงให้เจ็บ อ๋อ Feel the heat a little bit here. Something's followed through on the Trailblazer. 80เนี่ย So maybe something tailored towards the retake here. Though. Hot on the heels. โอ้ยไม่โดนเหรอ Lord. เฮ้ย Okay. All good. Spikes down. เป็นไปได้ไงวะ Ish. Ethan trying to catch a Yeah, second but worth yeah. of timing there, but it gets closed. Very aware of that possibility of a late lurk coming back in through B, but Ethan really needs one to try and break this, to try and open up this big opportunity, because they're trying to clear through the site, and we can see that mostly PRX are playing offsite. There's that late challenge. โอ้โห Ethan ปื turns น on the กาก turret. อี It's เหี้ย taken, เอ้า and now the ไม่ได้ defense ยิง is เหมือนกัน starting. Boostio ain't stopping. Someone อุ้ย needs to stop Boostio. เพื่อนกูแล้ว Someone needs to stop Boostio. อ้าว ไอ้เหี้ยเจสันตายไงไม่มีดูด ใช่ไหม It's another ที่ round ตาย that ตรงหน้าบีนี่ PRX เจสันปะ unable to convert the post plant on C site. เนี่ยไงดูดเจสันตั้งอยู่ในไอ้สัตว์ The lockdown, just one rifle on เย้ the other side of ย things. เจสันตาย Boostio gets away with daylight robbery here. PRX come back in. Bulldog, in the hands of Forsaken, judge for Jing. Actually, yeah, the it's not perfect. ไอ้โพสต์แผ่นมันไม่มีอะไรดีกว่า มีแค่ยิงเลยนะ ยิงกระดูด off the whip, Lauren. And what you read into that, though, you're going to have to try and dismantle this three-play stack and get over towards the other side, because PRX will almost just instantly punish, but they paused for a second. The stall from Com enough to make them respect this, and only for a moment. Com has to evacuate the site.
But can they hold the post plant? They're still not fully in. It's just Jing to take that space for them to secure some of it. Mind Freak looking to punish towards Waterfall. But again, the site is not safe. EG already here. I mean, they're hitting the rotate once again. It's Demon 1 though. อุ้ย Not a big เจสัน performance เห็น from him here, โอ้ but เห็น that ก็เฮีย is a Guardian. And of course, that's a headshot. เฮียแล้วแม่นด้วยเนี่ยประเด็ He's น holding the angle. Oh, He's Christ. posted. Give แม่ me งเช็ค that ซ้ายพอดี perspective สัต right ว์ now. โคตรส Let วย me เลย watch Demon 1 here. Please, this guy is just horrific at this. Oh, he's been โดนคืน backhanded this time. Device had enough of that. สวยครับดาวไว แก้อา 3v4 การได้ then. ดี ก็ยังไว้ใจได้อยู่ครับ แม่นเหมือนกัน PRX. Some of Is the EG paint it shell close? here for Jorgamo. เอาหน่อยเว้ยอีทีเว้ย Utility, Hey. actually. Oh my god. Jesus Christ. Can he get them on? Paint shot's going in. Divine might be dead. โอ้จริงน้อง Filthy with a shot towards Jing, and he wants that นี่ถ้าเป็น space. ทีเลิฟมันไม่รอดนะน่ะ He's แพ้แล้วไอ้ bloodthirsty. เหี้ย On for the four, and he might just go. โอ้โห แม่นจังเลย Jorgamo is out of this เฮีย world. แม่งแม่นแบบแม่งเข้าข้อแล้วว่ะ On ไอ้จาก another กีมู level. โคตรคม เฮียแม่งจะแชมป์ว่ะ Here today in the Good, grand yeah. คมทั้งมั่ว finals. บวกด้วย อ กั ย่าน งนี้ เดี๋ยวโห อ ด ย่าง ชิ นี้ บ สว หาย ย เพื่อน And he's not the only one for EG by any ตัว stretch. แชมป์หลบไป But Nhi looking à. so damn Mà tiếc cái good này on quá. the raise. ยิงของเหรอ 30 seconds left. อะไรแดง พลังบอดป่ะพี่ Beautiful clean up here. User disconnected from your channel. Feeling himself as well. ๆโอ้โห เหี้ยแม่งแลบลิ้นด้วย ดูอเล็กดิ Phải Spotted rồi. that, that's not อเล็ก Potter. แบบสงบ Yeah. สติแล้วอ้าวสงบก็เฮียเจ็บแม่งขึ้นมาโวยวายเหมือนเดิม Now tied up a final piece. We talk about bigger picture, Mike. We talk about what this means, you know, what that round could entail. The money's not looking great for PRX. No, They don't have a map to fall back to now. one off the blade. Ngay team storm, anh two ý off mình the mới nói. showstopper, so there's opportunities here maybe to swing Ủa. the round back in their favor, but it's going to require Tụt tay EG non kind mấy. of playing into that. เล่นชิล Maybe เลย PRX retrieving some of these orbs. The start of the round was, I mean, they've been good for initially, but เพลิน with ๆ EG ไป re-explore towards rubble, a number of rounds just feel really Cái đó mà uncomfortable bây for PRX. And it's like a scrambled decision on the back of maybe Forsaken falling, something in Ờ, this đây rồi. example, ไม่ซ้อม where they just hit the panic button and they're rushing วันนี้ C. วันอะไรเฟ วั ล นอะไรฟิล ตอบ And ตอบ then ให้ they พี่ can't ตอบให้พี่ find หายง่วง side แล้วเนาะ control, so they back out ผม and อ๋อ walk back into a late A. It's Film so from bizarre Mansour. to watch and not a situation we Ah, man, usually no. see. PRX in they very rarely back down. It's Yes. usually full commitment, whatever they do. And look at this, the Stinger, the Guardian. Got what they can, and it ain't much. It's not a full buy, it's not a full force. Ethan and Jorgamo looking good on this. Yeah, high flash, Jorgamo swings. They're challenging on the ult orb. They don't want to allow it ทีม to มั้ง free, but ไอ้พระภาษาอังกฤษ for PRX, Boostio, เรียกว่าอะไรน้อง he's carrying forward. อะไรนะ พระภาษาอังกฤษ Take all the space away, they know Bong. exactly what's happening here. King They're man. herding Look at the PRX minimap. around the map. Gonna play Demon 1 in once again, มังอะมังทำไมอะมัง but แล้วเจ้าอาวาสอ่ะ something will retrieve the orb. They need a round from this man. เจ้าอาวาส They เล่น need อะไร a kill, and he's got him one. A second, ตาวาด not going to be happening. Demon 1 and Hello, 1 again, though. Jing is there. Sight looking a little bit better Oh, for yeah. PRX here. Desperate to get scrappy, desperate to hold on. Ethan doing the damage from the back line, taking down อ้าว Divide เฉ though. ลยดิ And อะไร now นี่ it's อั a นนี้คืออะไร 2v2. They're trying to ก็มึง wrap เล่นไม่เป็น Ethan. ไง They got him dead. ก็ผมไม่รู้ไม่เค ตั ย บ ดู มัน อะ ยาวไอ้เหี้ยมึงเล่นไม่เป็นน่ะ Been closer, they don't know how จ้า close ว่า this บิ๊ก man มัง is. บิ๊กมองอย่างงี้เหรอ Yeah, both walk towards the ไอ้เหี้ยมีคนเล่นเป็น this ด้วย corner. He's found ไม่เคยดูอะ one, ดิ but Forsaken gets him first, and they turn a dire round around. Last round before the switch. A MasterCard thrifty to get PRX the lead They needed that, Mike. and at least 6 on the half. ม They องไม่ had ทัน to get that paramount Put from them on, staying man. in this matchup. Something to want to open up here with the Blade Storm. Finds the opener ไอ้ on ที่นั้น top. โมจัดเลย โดดลงมา After that 14-18 even hit, the commitment to find Ethan. No, Let's go boy no room for chance. Taking trying to catch somebody. ลูกอีดอกตัวไหนยอมแพ้ก่อนก็ไปนอนโอ้โห Start here. PRX very Yeah, quickly. the They're other- collapsed outside B here. But there's 3 players on the other side for EG. They're very ready for this scrap to begin. Something going to get close. Try maybe play towards connector or dip a little further forward. But look at Boostio waiting. Shorty in hand. Something's got nowhere to go right แล้ว now. โดดหลบ Just ระเบิด trying to ค take ม some control, take some space and drop ๆเฮ้ย the ไอ้เหี้ยมันเข้าไปแล้วรู้ป่ะน่ะ serious damage. ไม่รู้ด้วย There โอ้ is โหโคตรเนียน เนียนได้ไงวะ Giving them กู hope. เห็นมันปล่อยเสียงโคมคาม Holding on to this matchup here and giving them the man advantage. You are divided. ดีเหมือนกัน Five will go through. ต้องแบบ5 Disrespect that. Com still behind it. สวยดิ Taken will catch
team flash here. Now Ethan does have one. Oh my god. โอ้ Oh my I don't think my god. freaks. เฮ้ยเกิดขึ้นได้เหรอ He had no idea. And then just an absolute flurry of frags. เฮียทามิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้เหรอวะ It's on Demon 1. คนจะแชมป์อ่ะ He's got 2 targets, 2 victims. Surely. ไม่มีทาง ประตูหนีบตายเอ้า ไม่มีทางเช็คจริงเลยไม่มีทางเช็คแน่นอน100% หมดแล้ว โดนจริงยิงฟรี100%Oh, ยิงฟรี Jing เนาะไม่มีทางเช็คจริง played it well. And Paper X pouring their hearts and soul. ตึงนี่หว่าเทสลา EG chance นี่พี่บูซิ่งยับเลยดิ to tie things up, starting with a ดูแรงบิ pistol. ดดิคนเร็วอ่ะ รถไฟฟ้านึกว่ามันจะไม่ซิ่ง Heavy แม่ง emphasis ซิ่งเหมือนกันนี่หว่า towards A and rubble Don't know, inside Paper X. Yeah, the side of things Forsaken. I guess faking รถไฟฟ้ามันแร heavy งเหรอ presence elsewhere. ไม่ต้องรอรอบ Forward and just pops the door. He is commanding so much space right now. EG, very patient in approach, not really indicating too much just yet. อยากมีมั่งจังรถไฟฟ้า We'll be the one to notice this first and foremost. Now he's got to run. รอก่อนนะ Get อีก out สัก of there. 7 ปี Support. EG looking to start their first couple of steps, but เก็บเงิน don't commit. Paper X haven't bitten. They haven't taken the bait. There was a second to consider Divine Jing's rotation, but EG are walking back into the blender right now. Something nearly caught. Face checking the wall. อุ้ยรอด 30 seconds สุด left. ท้ายจริง EG ครับน้อง have to find the ไอ้ kill. เหี้ยรอดไม่พอเลย Struggling right now. They're just going to be helped. นี่ไง The door. ไม่รอดละ Off to a quick start, but Jing going to stride on forward and chase him away. EG running on back. Maybe looking towards B is the next option, but it's not like Mindfreak เฮียแม่งเนียนด้วย But Boostio's gotten ahead. เฮ้ยเอาแฟด The flash. เหี้ยเอ้ยนึกว่าแฟดใกล้ Ahead of Mindfreak. They got all the way to C. Boostio can cut off the rotation. โอ้ยโดนพกอีกแล้ว The site's going to be theirs เฮี for the ย block. หุ้ย Safety หุ้ย net in หุ้ย Boostio's อ้าว Pays นั่น EG เหรอ off for EG. A สัตว์กูนึก 4v2 ว่าเดิน now. ออกมา Boostio will กูรู้แบบ easily ไม่ไหวเลยเกิดอะไรขึ้นวะหรือว่ากูช้า No smokes. Paper X have to almost fight here. Commit to some of these engagements. And Boostio might have just done enough for EG this round. Ethan, yes, will confirm it, but Boostio's ส position. วยแล้วโดนปืนพกอีก นี่คือ7-2วะ Even crucial to find the kill on the way back through as well. 6 Paper X trying to funnel their way through. It's almost a death Ah. knell. And Link outside B. เอ้ยตอนบุกใครชนะพกอะเราหรือ EG Like I said, the response is so fast from EG. Boostio feels a little bit เพราะ of ว่า space. จบแมปเมื่อกี้มัน4-2อะ That's a good read on the situation as well. Forsaken just overwhelmed there. But this is when the adrenaline starts pumping for EG Yeah. as well. You get a big round like that, you do some big damage here as well. Boostio still popping too. This isn't a round you're looking at Paper X to potentially win. This is a very difficult round with just pistols. You're not going to see them in a similar sort of look. So you know this is probably a 7-7 scoreline. EG knowing they're really turning those screws, making it เฮียกดดันแล้วเปเปอร์เล็กอะ trying to stack up towards ที่ B. EG แม่งโคตรเฟกอะแต่ละ แม่งเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย Continuously, we see the anticipation from EG. ๆอีเฮียไม่สนุก แล้วเฮียเดมอนยิง3 Generally โอ้โหดูทำ have นิ่ง been on point. The flash out, not going to amount to too much. Oh, it's a One more massive แฟดไม่โดน It's an absolute massacre in หมด middle. เลย Divine can't do any more. He absolutely can't. Demon วาง one เป้า there. เหยียดเค Gonna get him past it. Prime Gaming flawless, but the Nhưng mà bigger bụng này picture here, Mike. We are tied up at 7. แม่งตึงว่ะ I want to สัต see ว์ EG continue putting this same wall over towards A because it actually enables this spam off the rip. And something like Jorgmo can maybe just double sat you out. It's actually him with the air. He's not going to be seeing anybody spamming off it initially here. But it's curious to see because in the last round definitely there was a lot of chip damage done. Following the decay of the wall on the top of the wall bang coming through. Maybe we're still happy as 4 to continue fighting for this space. Forsaken's on an island. Again, This makes me. I mean he's capable, but Of course he is. It's Forsaken, but he's got 5 against him. His teammates are on B. Maybe he needs some help here. Someone bail out Forsaken, ไอ้ please. เฮียแฟดมาช่วย But there's an army in his way. โอ้ยแม่ง EG ซิ่งเลยจากกี่ overwhelmed. มู่ They're gonna get an แม่ง upgrade. มา They're เล trying ย to get quick to a Jing. Tries to deny them. Mà lên Slows them Hỏi down. tuông, hỏi tuông Holds chứ. them back. But he gets broken in on. A minute on the board and they've got the site. They should be able to get a plant อุ้ย with this. อุ้ย They can take ถ้า some มันเดินไป space. ข้างหลัง
posted โอ้โห through เหี้ย here. ผิดทาง Something lucky to be alive. What's he doing? The paranoia's gone ใจเย็ in. นน้อง He's ใจ just เย็น standing there. Jorgamo ใจเย็น punishes this. เหี้ยโดนโบนัส And ลา now ว down อี to ก two. Mind Freak and Divide need to dig deep. The plant's not in. They've still got a second to work. You can see Divide trying to have a little look. See if you can spot out where Ethan is. They're creeping closer. There's nowhere safe in this. Mind Freak with a huge pick up towards Ethan. Demon 1 still standing. It's a 1v1. Demon โอ้โหปีศาจโอ้โหมันมั่นใจจังวะไอ้เหี้ยแม่งตึงจริงก๊อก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 แตก And a bonus round conversion here อย่าปีศาจแม่งโหดว่ะ in the second half of Lotus. Absolutely crucial. Last player standing. BG want to drive things home here. Let's go, baby. 2 away from the Seekers. Cosmic Divide online here. PRX. ไอ้เหี้ยดูอเล็กก็สนุกแล้วไอ้สัตว์ Such a capable team, but this is so difficult. Forsaken again. โอ้ท่าเดิมครับ Left. แล้วโดนดูด So เรียบร้ he อ couldn't have ย the support. Jorgamo running through him now. อ๋อ Just pump the brakes. They can relax a little. They don't have to overdo it just yet. They got 2 so early on. โดนแล้วว่ะ Maybe expecting further aggression. มองเป็นแมป 5 ได้เลยเพราะว่า 2 stingers, a sheriff in hand. 5 ไหนอีกไอ้เหี้ย I mean, difficult, really. Oh, มาดิหลบผิว desperately trying to avoid detection, but they will survive for the time being. Mind Freak will fall elsewhere, though. โอ้โห And the formality, the paint shell ไอ้ will เหี้ย find แม่งเล่ them. นดีอยู่ It's clinical. EG starting to believe. Starting to feel that finish line. See it on the horizon. Something's down. It's 9 now. ไอ้เหี้ยไปเป็นเลนที่ 2 แล้วเหรอไอ้เหี้ยแม่งช้ำจัดเลยว่ะ PRX. Is this the final ช้ำแบบ stand for ช้ำ you? ไม่ This รู้จะช้ำยั purchase งไง here ครั้งที่ is everything, and that's why there's a 2 รอบที่แล้ว timeout. ก็ที่ They 2 have a full buy. But Mike, if it's not now, it may actually just be never. I mean, sure, they'll have another chance, but the thing is, it's ร how อบแล้ว close นะ they are to 2000 ultimates 2020 here เลยปะ in this one, and เอ้ย how one-sided 21 the last couple of rounds have 21 been. ตาย 22 Operator online, 23 something has to make that investment เจอไปก่อนเลยแล้ว worthwhile. กัน I think EG now have figured out that Forsaken is just on an island. You can see bit of a pace change ที่ถ้า JJ แชมป์นี่โคตรลง towards ตัว Mound to shut him down. โคตรเฟี้ยวอ่ะตำนาน JJ อ่ะ PRX have to come up with something different now. In round 17, because it's becoming very concerning. EG knocking on the door of double digits. And the confidence will be sky high. Absolutely. I mean, they came into this map so confident. Yeah. A 13-5 on bind. And the way in which some of these players from EG really elevated as well. A huge positive for them. This is a big crossroads. A gut-wrenching round. The operator has to be pivotal. Something has been given them a couple of rounds, to be fair. He has been Sure. fantastic, but they need him now. And 9-7, EG on the verge of double digits, 1 away from Jorgamo's ult. They've got the divide, plenty to play with, and it looks like Divide will be the first tested. Got to be careful towards 8. They can actually force maybe towards Forsaken. I love this. They fake out a little bit of paranoia. It's like Forsaken being Oh, read as man, the 80 solo take anchor too on high, C that. here. The set piece, a trap on the gravity on the nano swarm. And the other side of things, actually Divide the solo That anchor 80 here. take. Shows Yeah. off Yeah. the paved the way. ถ้าอยู่ข้างใน Divide เดี๋ยว to โดน close the back door. EG เขาฉ have ลาด got themselves a wide open sight here. They do, but note the utility for PRX. They have plenty to play back in withยิงไปไหนวะ Mind Freak fully set. Divideนั้น still with the dog. Jing fully kitted. โอ้แล้วอยู่นี่หมดเลยเหรอ Oh, through the door. Oi. They can be funneled through this. The comms just keep spraying. If they keep looking this way, this could be a disaster, but Jing's made it ahead. 41 HP and a bit of a dream here. He's trying to play Yeah, towards the Demon back One. อะไรวะเนี่ย line. Break Demon 1, break comm. He's done the best he could. Divide by his side, they get a 2-for-1 trade. Demon 1, Ethan and ดี Boostio เฉย make it just Demon 1 and Boostio. Can they hold? Demon 1 does the damage, slips Oh, away, why depends not? on Boostio, but the cross is made. And now it's all on Oi. Demon 1. And he is มัน looking มี up ดูด to the challenge. Oi. Diffuse ไม่ทันแล้ว started, and ain't stopping. Takes him away, but Mind Freak เหี้ย survives. ปีศาจ He's got แม่ back on เกือบ it. แล้ว Diffuse is there, and PRX พี่ปีศาจแม่ง live. แม่นจัดเลยว่ะ
Certainly not the most comfortable, but an 8 nonetheless. มันยิงดูด We'll take จ้า what you get at that point. ดูดจวบดูด There's จว a บดิ chance here. With everybody in link, Jorgamo has a nade. I'm just staring at that. EPX If there คือ was any chance เดินไป or ยิง any ให้ชนะ confirmation of just how many bodies were inside link outside B site, could have been disastrous for PRX. Operator out for Boostio. Seeker's there for Ethan. Got a couple of big pieces coming up here. 3G, PRX, can they once again hold this ดูเฮีย together? โอเวนวิสลีย์ดิทีเฮีย Heavier lean towards C now. มึงดูมันพิมพ์ดิ Mind Freak ready to try and bail out. Any pressure on Forsaken? Yeah, man, He's good taking wing, the though. swing and he's taking his line. Jorgamo วิ่งอ down. ยู่ Forsaken stands. Yeah. And they've dealt with the early onslaught from EG. He's quite lucky. Jorgamo wasn't caught by the paranoia there, I don't believe. Forsaken still comes out on top. Early advantage. I feel like we haven't said that in a while for PRX. แล้วเกาะเบาเน้นวิ่งเร็วทั้งทีม First blood here. No commitment on the back of things. 60 seconds still left on the มันเกาะ clock. เบา Plenty วิ่ง of เร็วด้วย time กู with ลืม Still spike in hand. Say, Com Come on, exploring everyone. over towards Mound, and it's very indicative. Actually, there's nobody on the other side of this now. เต็มตา Mind Freak. He's got to be so careful. These Seekers are a problem. He wants out. หาย He's รอ got น to หนี fall away เพื่อน and respect the side take. He can't hold it on his own. Well, they're invested at the right spot as well, because a couple of them go towards waterfall. Sorry, towards the door. Com's getting aggressive on this. Com's playing ahead, and that's so smart. A deep bit of utility going to make this harder, but the Showstopper goes above, but he's still going to catch Com. But the เอา reveal หัน couldn't ไป make close with their team. มองข้างหลังเฉย PRX ปีศาจ holding this together. เอาแล้วเราหน้าอีโคปะเนี่ย The อุ้ย plan, but can กระ they เหี้ย hold ได้สัตว์ post? Ethan staying close. Overwhelm. Ui, Jing's in yeah. there. สิงคโปร์แอร์ไลน์ And now all on Boostio in Đi a à. 1v5. PRX ยังครับเปเปเล็กยังไม่ไป standing ครับ strong ยั together งอยู่ here. ครับ Closing เชี่ย the แมป score ห้าเหรอ once กดดัน again. จัดทั้งคู่ Starting ทั้ง to คู่ rally now, Lauren. แมป5คือเพย์ It'll be a เล็ก prime แน่นอน gaming แต่ flawless. ห้าด่านเลย แมป5น่าจะ อาเว่น โอเอซิส First time we're here in the crowd really get involved for a while as well. It's tough for Com and Demon One here, caught off guard. เปล่าวะ That's two Yeah, quite easily, consecutive but- retakes here. First rounds of PRX were able to get in this half. Fun's still healthy He here off, for he Evil had it. Geniuses. เตะมึงอ่ะ นี่เอาไป มีใครเอาอีกเปล่า 9 เวลาตัดกูพูดเลยได้เรื่องกู early start, aggression, something. มีใครเอาเปล่า Christ, that was close. เฮีย But big indication that the operators noted here on this side of the map early on. 3-play stack. EG noting the difference and misreading into it potentially. Scout destroyed. มีคนบอกเอาพี่ There's just going to เดี๋ be ยวเจอที่งานแลนด์ไอ้เหี้ย This Iya, is iya. obscene. There's a player Quite so a close by. Minute PRX needs to be so minute careful about this one. Jorgamo ready to punish, and he does. Gets Jing down. Flash to follow. They're in danger. Jorgamo getting hungry for it. The HP looking rough for PRX. Divide down to 50. Forsaken 39. Off there for Boostio. Yeah, it's ชิบ invested. หายแล้ว เอ้าทำไมเสียงดับวะ Able to secure B site on the back of this. อ๋อมันบั๊ก แล้วดูหลังดิแล้วดูหลังดิดูเอเมนดิ Of the มีใคร possibility of ยืน here. อยู่รอกินศพ Spike ไอ finally โอ making เมน its way onto site. อ้าว That timing, he slipped I'll cover through. that. Could he deny the plant? The paranoia is fat. going. Does he play off the back of this? Fat. Doesn't see it on the standard spot, but it's gonna do some damage. Take away Ethan. Maybe Chip my team. away, but it's still just 3. And with the Yeah, the operator, it's plan. brutal to try and play it. Jorgamo getting aggressive. And Oh he's just ho. adding bodies to the count. ไอ้เหี้ย Jorgamo unleashed. โอ้ my Ridiculous today. ไม่มีใครยิงมันโดนเลยเหรอ For EG. There's just rounds where Jorgamo just it just thinks, okay, I'm going to kill ไอ้เหี้ย everyone, มันเก่ง guys. ว่ะ Step aside. I'm going to get a 21. มัน 4K. เก่งจริง 21 kills for him. It's just outrageous what he's able to get away with. Come on, baby! Let's go, man! Yeah, that energy บอลเบบี้ starting to show. Let's round fucking by go, round here for Charles. EG. จอ มวยเขมรชนะมวยไทย This man, he is feeling himself. He's got that hot hand in ไอ้ the เหี้ยมัน game. กล้าเล่นจังวะ Again. Right back to business. And
something with his เป็นคนนักเลงเลยเฮีย He gets to decide. Jorgamo เฮ้ย slipping deep, but this ทามมิ่งเฮีย He's switching them out. playing Oi. the rhythm so well. ไม่รู้นะ He's feeling the game ไม่รู้ perfectly, and he's so deep on this. They have no idea. Phải No lẹ. มองอยู่มองอยู่ consideration in Mike รู้ Freak's รู้ mind. รู้ He's turned to take a glance, เปิดร้อน but he's seen a victim. เฮ้ย It's been ชิบ called หาย out. ละเจ๊ง Told him. โอ้ยใหญ่ร้อน Beแล้วมัน looking ทำร้อนเจ็บ vulnerable. ด้วย EG take that with both hands. Mind Freak saw him, and there was no reaction from Jing. Plant's still in. กู Knives gonna กู come ไม่หยุ out. ดวางอะคุยเลยมันบอก Let's look at this post plant 4v4. Divide is there. It's just been invested by Forsaken. But can they divide and conquer now? Ethan's still in the site, gonna eat the flash, turn it in time. Goes back for more. Chip โอ้โห damage ไม่ยิง left, ทุก chip ทางเลย damage ที่ยิง right. ทาน He's looking to punish this. แล้ว Pop แฟดเบร flash, ก yes. โอเค He's got เดี๋ย it. วแม่ดอกนี้ลงแรง Got เอ้า there. Forsaken breaks in. Overwhelmed. Paper X. They're back on the site. It's on Demon 1 and Com. They've already started Ui. this up. โอ้ยโคมเอาอีกแล้ว Taken away from it. Forsaken with the ไอโคมเอาอีกแล้ว You didn't turn around. You didn't check behind you. โอ้ And โห that's เฮียคม Com. And เฮียทามมิ่งไอโคมเมื่อกี้มันมองหลังอยู่นะเว้ย pushing แล้วแม่ง EG หันปุ๊บแม่งโผล่เลย 11 on the board, Lauren. Paper X against the ropes now. And keep your eyes on the right side of that scoreboard. Look at the money that's going to be left here. การเงินน่าจะไม่ดีแล้วปะ It's starting to feel like the home stretch here. The atmosphere's changing, Mike. You can see it in the confidence. Just look at Jorgamo เฮีย the ค way ม he's แม่งเล่นดี playing. เฮียจังหวะเดิน They หา can ยอะไร start ของมัน tasting ดี this. จริง Can Paper X stop it? Can they hold anything? เฮ้ย Straight up. เฮีย Something ไอที just เหี้ยโคตรบ้าเลย evaporated. It's a ไอ 5v4. เฮียทั้งสูงทั้งดัก Jorgamo is tearing เหี้ย ไป EG ไป through ต่อ this เพื่อนยิงต่อ game. ยิงต่อ Leading by example now. ไอเฮีย Big shot goes in. Fortunately for Forsaken, gets a second shot at things there, but Maybe couldn'tต่อ quite ด้วย get เล่น it ดีจัง ready อะ in time. The plant's going to come through, and the gap's getting close. Jorgamo again. He is traded this time. A 3v3. Jing wants in. He gets in. He takes down Ethan. He's got the sight. Demon 1 on the trade, and now the 2v2. Devi held back. He can't get there. He has to try and get past Com, and he's just not letting it โดน through. เกาะแตก Takes down Devi. เฮ้ย It's กู้เลย on Mind Freak now, or it's 12. He's looking for it. He's desperate for it. Can he save Paper X? Not today. 12 on the board. EG. ไม่ไหวกับไอเฮียนี่แกไอเฮียไม่มีใครไหวกับไอเฮียนี่เลยวะ เนี่ย Championship โคตรโฟ point กัสอะดูดิ for Evil Geniuses. หายใจเข้าลึกๆกันนะหายใจเข้าลึกๆกันหายใจเข้าลึกๆกันเฮียจังหวะจะแชมป์อะ เตรียมลุกแล้วเตรียมลุกแล้ว หายใจเข้าแบบแรงๆเลย Is playing a different เฮี game ย right ช็อต now. เวอร์ไปว่ะเฮีย เวอร์จริงไอเฮียแม่งดักไว้แล้ว แม่ง อะ อ่านโคตรขาด You saw him totally messing with expectations previously. ยิงหลุดเลยว่ะ เฮ้ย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  ไอ้คิด Let's go ไอ้เหี้ยคนยิง There's ยังไม่เฮเลย gaps in the purchase here, Lauren. Paper X. แน่นอนคนยิง They got แทบจะหยุดหายใจแล้วไอ้เฮียเมื่อกี้ back up off the floor เมื่อ here. กี้แทบจะหยุดหายใจแล้วคนยิง But there's no one there. So it's ไอ้ยี่ Forsaken นี่ on ไป the ก่อน other แล้วไง side. He's trying to take a challenge, but he's put down to 25 เรียบร้อย HP. ว่ะ Slips away towards CT. เจ็บอีกต้องรี Jorgamo, เทค of อีก course, โอ้ gonna take ไม่ instant เอ้ย Give it วิ a ว minute, วิ she's ว gonna take a mile. Pain Jimmy shot to Antti. supplement. Viper Spirit is Oi! The brutality of this round is truly kicking into Cái effect. timing của địch. Jorgamo trying to face down 3. And now the time is on EG's side. And they have a Look, vice-like yeah, grip Antti. with the Viper's pit set up here. The Good job, divide yeah. will go up as well, cause more problems. Paper X, they're looking to get aggressive. Jing, desperate for it. Sweaty. He'll do everything he can for his side. For that one last time, that one last round. Mind Freak towards ยังได้อยู่นะ They're trying เฮ้ย desperately. อะไรดูไม่รู้เรื่องนะตอนเนี้ย Towards the spike. เฮ้ย It's all on 1v1. It's 1v3. Can he do it right here, right now? Diffuse started. ไม่ยอมไอ้เฮียมาดิ Paper X เอ้า is ไม่ยอมนะ alive. เฮ้ยเฮีย เฮียแต่ดูไม่รู้เรื่องจริง A lifeline Yeah. delivered. Không mà lên ở đây à? Unable ปฏิหาร to มานะ drag this โด one นต้น across มา the นะ line. เงี้ย เฮ้ยตาม They threw the ultimates in there, ติดโง่ซะ going straight for the jugular of Paper X. It's another retake that comes through. They're third on the half, the only successes บัฟหน่อยดิ they've found so far. เสียงอ่ะเฮ้ยเฮียแม่งแผ่วจัดเลยว่ะเฮ้ยพอสเหรอใครพอสอะ Take a moment, a โอเค breather โอเคหายใจก่อน to หายใจก่อน consider พัก the หายใจหายคอก่อน situation here. เหี้ย เมอร์คิวล่าหรือเมอร์คูล่า
EG on the brink เบอ of ร์ finding คิวล่า โอเคโอเค a 3-1 victory over PRX here ทำไม to be crowned the champions. อะไรนะ ทำไม ถามมันจะได้อ่านถูก ผมไม่รู้สปอนที่อ่านอะไร กูก็หมด Their story เอ้า has enamored most of us. เป็นตอนจ่ายเขาพวกมึง Hard to turn away from a Cinderella story. What started out in NA all the way through to Tokyo. เว้ยบอล And คือ then ล่า potentially here. หาย เด แล้ว คิวล่าหรือเดคู แผ่น ล่า ลม But it's still เดคิวล่าหรือเดคูล่า PRX ผมเรียกมนุษย์ข้างคาว is any team who can dig deep, who has a reason แบทแมน to เหรอ dig ใช่ deep, to ที่ take ใคร us จับ to ด้วย OT, to take Batman. us the distance. Okay. It would be PRX. Do they have it in them? Do they have the drive, the will to push through here? We're about to find out. With a buy Dracula made, it's notไม่ใช่มนุษย์หมาป่า pretty พี่ from EG. Let's see if they can stick the landing now. Still very comfortable behind this, though. Not So bad even if move, they concede, Oh, PRX fail. is 11th. Just down to Not the bad, wire. Yeah, Wait, like, allow me to 24 get it, yeah. at least will be a comfortable purchase. Look at this. Confident to potentially the very end. Still playing ahead, still showing presence, unrelenting. But they fall away now. Hoping to maybe cost EG a little utility, but it's something. He's waiting. This guy is Oh. pixel perfect. something The you saw. seconds want to find it. ลบ โอ้โหยังไม่ติดขอบเสาไอ้เหี้ย Punish, and that's an upgrade. เฮียคนมันจะโดน Another หรอวะ face check here with the dash. I don't think มันรีบไปไหน goes วะ just เพื่อน to เอาให้หนึ่ง reposition ด้วยเมื่อ there. กี้ Forsaken Ethan. Already though, relaying the information. Com hasn't made progress elsewhere because he's on a stinger. No chance to really pressure this side of the map. TP will come through. You don't think you saw anything? Nope. They were just in that little pocket there. Yeah, But but what, none the wiser, Asia? that could have been a big indicator early. It's not anymore. And now towards the side, he's calling for backup. Does he stay? Does he leave? Jogamo one away from his ult again. And he's going to take towards the Surely side. not. That's a little clear. We can already see towards drop down. One player's waiting to vie. Has to sit back. Jorgamo's planting. โอ้โหแล้วให้มันให้ He's จาก gonna กิ have มู the วางด้วย showstopper. จากกิมูมีอันตีเฮี This ยแล้ว is it. This is huge. Divine now. Got to be careful. He's a Me little check. ahead of expectation, but come on the way. He's going to take him down. Still trying โอ้ to dig deeper. สวยแล้วสวยแล้วรออันติรออันติไอ้มูไป Nothing. It's a 3v3. ถือว่าแลกอันติไอ้มูไป Still anyone's game here, Jing. The next Mà về, is mà trying về. to step into the ring. Pick! Demon one on the other side. Oh, Ethan's found. pick Mind it. Freak is down to 2. Chip high. This could be it. Another chance for โอ้ Jing. EG. Are you Valorant? เย้ EG แชมป์เป็นไปได้ยังไงวะ ก่อนจากกันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนะฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ